hvar það stendur og ég ætla aðeins bara segja eitt áður en ég hleypi alvöru frummælendum að hérna þetta skipulag byggir að stórum hluta að verður leiti á skipulagi sem í gildi í dag og við sjálfstæðismenn greitum atkvæði gegn því. Það byggir á samgöngu stefnu eða samningi vegagerðarinnar og sveitarfélag og höfuðborgarsvæðinu engin samgöngu mannvirki næstu 10 árin. Við vorum gegn því og greitum atkvæði gegn því. Þetta byggir á því að Landspítalinn byggist upp þar sem að þið vitið að hann núna og byggist niður á Hringbrautinni gömlu og við greitum atkvæði gegn því. Bara svo menn sjáum nú svona að þetta skipulag ekki einhverri þverpólitískri sátt eins og maður heyri stundum talaðum. Það bara ekki svo. En nú ætla ég ágæti fundarstjóri, ekki að hafa þetta mikið lengra, ég bara veit að það verða 4 skemmtilegur umræður, ég ætla ekki að stela þessum penna og bara góða skemmtun. Það nú rétt að taka það fram að hér inni með okkur í kvöld eru einni Gísli Marteinn borgarfulltrúi, Hildur varaborgarfulltrúi og Marta Guðjónsdóttir varaborgarfulltrúi. Ég held að mér sé ekki yfirsjást neinn en ef eitthvað þá getið þið pikkaði þau hérna eftir. En hérna, þá bara fyrsti frummælandi, þá var Egill Guðmundsson, gjörðu svo vel. Takk, komið í sæl, ég heiti þess að Egill Guðmundsson og arkitekt og hérna gaman að fá að vera hér í kvöld og ég þakka fyrir það að vera búið hér að ræða sem sagt aðskipulag Reykjavíkur. Nú að þannig að ég náttúrulega tók það ekki að mér að kynna aðskipulag Reykjavíkur fyrir ykkur og það myndi taka svona 2 klukkutíma að kynna allt þetta skipulag en mitt erindi heitir Borgin okkar og ég eiginlega hef svona valið að taka þetta svona dálítið út frá bara minni sín sem bara borgarbúa hérna í borginni annars vegar og svo líka út frá svona kannski faglegri hugsun út frá þá mínu fagi. Ég að fjalla þetta eins og ég segi kannski á almennu nótum en líka og þá ég að tala svona skipulagi sem sagt en líka ætla ég að tala svona áherslu þætti sem að ég þá ekki sammála í þessu skipulagi eins og að það gaman að fá fram bæði þá hvað getum við sagt í ákvæðan eða hvaða hluta í þessu dæmi. Ég reikna líka með því að funda með náttúrulega flestir þekkjum eitthvað til aðskipulagi þannig að viti svona það eitthvað og líka það til dæmis að það rennur út tími til þess að gera athugasemdir núna á föstudaginn kemur 20. En þetta byrjar nú allt með sögunni í skipulagsmálum og uppbyggingin hún í kosinni, sannarlega, hún byrjar þar og borgin á sína rætur þar. Þessi mynd sem er hérna, hún frá 1876, þá Reykjavík orðin kaupstaður fyrir 100 árum, hann var satt kaupstaður 1786, held ég eitthvað svoleiðis, eða 76, það 100 ár. Og eins og ég sjáu þá eru ennþá hérna hús, eins og menntakvöldna dómkirkja, þetta eru hús og fleiri sem eru bara ennþá borgarprýði. Nú, við höldum aðeins áfram með söguna. Þessi mynd frá 1930, cirka bát, held ég. Þá var loftskipi Zeppelin á flugi yfir Reykjavík. Þá komur allt því að tenging við umheiminn og flugið náttúrulega komið. Þó að flugvöllin hafi reyndar ekki verið komið þá. En það segir nokkuð það að þarna borgin svona líka farin að fá svona daltinn borgarbrag, orðið meira bara kaupstar, þetta orðin borg og yfir henni svona miðborgarbragur. Og margar þessar byggingar sem eru náttúrulega hér standaðu ennþá. Ég fer hratt yfir skipulagssöguna en mér langar að ég raun og veru áður en ég kannski tala skipulagi hérna sem að við erum öll að fjalla í kvöld. Það langar mér þó að segja frá aðalskipulagi sem ég kallað danska skipulagi, svo kallað. Það var held ég frá 1962 til 83 og samþykkt 1967 og það skipulag í raun og veru svona grundvöllun að því borgarskipulagi sem að við eigum í Reykjavík í dag. Því að þar voru lagðar allar helstu meginlínur í skipulagi borganar og reyndar útkvarfunum mista kort upp í Breiðholt en ekki kannski austan ellefa. Og þar eru náttúrulega komnar inn bara eins og við sjáum
gatnakerfið, Miklabrautin komin, Sæbrautin komin, það komin tenging yfir flugvöllin og yfir forsvæðin sem ekki komin reyndar. Þannig að það má segja það að þetta sé svona dálítið guðfaðir aðalskipulagsins okkar. Síðan ætli ég bara að hlaupa í söguna og fara alveg fram á okkar dag. Nei, ég gleymdi reynda þessa. Ég tók þessa nú með hérna því að það eru líka, hafi verið skýjaborgir hér í Reykjavíkuborg og stóri draumar á framfæri. Þetta úr aðalskipulaginu 1967 og fjallaði miðborgina og eins og við sjáum að þá þetta höfnin og tjörnin og grjótaþorpið og Bernhöftstorfan og það átti mikið að fara þarna eins og náttúrulega allt grjótaþorpið og Bernhöftstorfan og En svo hefur líka ýmislegt gengið eftir eins og það búið að byggja út í tjörninni, eins og ráðhúsið komið þar sem það þarna á þessari mynd. Og hérna neðst, hérna, það komin harpa. Þannig að ýmsir svona draumar eru, og þá getur það alltaf spurningin, þetta framfærir eða víti til þess að varast? Ég ætla ekki að dæma það, en það nú samt til maður þannig að sumta þessu orða á raumurleika og annað ekki, kannski sem betur fyrr. En þá langar mig aðeins að fara í skipulagi sjálft og í þessari tillögu sem að aðalskipulagi núna, þar eru svona framtíðarsýn og þetta eins og við vil gata maður, þá þetta náttúrulega skipulagi lagt frá núna og það er ekki allir sammála það, sannlega ekki. Og það náttúrulega núna, bara alveg sérstaklega nýverið komin alltaf upp mál sem að kannski skyggir á flest önnum mál í aðskipinu og það náttúrulega flugvallamálið. Ég ætla reyndar ekki að fjalla mjög mikið þannig að ég veit að það eru herra minn hennar sem ætla að tala miklu mér það en ég kemd samt inn á það. En að mínu, ég verð samt að segja það svona að mínu, frá mínum betur sem fagmars, þá finnst mér þetta skipulag, sem sagt, það eru vandar undirbúinu grísu skipulag, það er mikill metnaður og það er vel framsett, það er ekki að segja annað. Og það eru þarna þessar stefnur þróun yfirbæða byggðar, það er stefna í atvinnumálum og uppbygging skipulagsrætt atvinnusvæða, það er stefna vistana samgöngur, opinsvæða umhverfismál og það er stefna lífsgæði og gæði í mannkyni umhverfi. Þetta eru allt saman í raun og veru held ég sko hugtök sem allir geta sameinast. Hins vegar, þegar maður kannski fer sína að lesa smáalitir, þá ekkert endilega víst að með sér saman öllu eins og til dæmis stefnan og þróun yfirbæða byggðar. Borgin við Sundi felur í sér stefnumótun sem leggur áherslu á vöxt byggðarinnar. Ja borgna til vesturs og þétta fjölbreytt og blandaða byggð á Nesinu og við Sundin. Þar til dæmis ekki sammála. Svo ég taki sem dæmi. Já, heyrðu betur í mér núna. Þá ég að færa að tölvuna aðeins næra því að ég er ekki mjög í hnakkanum sko, það vandamálið. En ég skal tala bara hærra. Það líka í þessu aðalskipulagi talað svo kallaða skapandi borg, borgina við sundin, grænuborgina og borg fyrir fólk. Þetta eru allt líka hugtök sem að allir geta sameinast og það í þessu skipulagi fjallað vistvæna og sjálfbæra hugmyndir í borgarskipulagi. Þetta eru raun og veru hugmyndir sem og borgarskipulagsfræði sem eru í komin ánast allstarri kringum okkur á Norrlöndum og í Evrópu. Þetta eru í raun og veru eitthvað sem er orðin raunveruleg í dag og það er náttúrulega eðlilegt að við hér á Íslandi og Reykjavíkur tökum það upp líka. En allt þetta á að gerast í sátt og sem sagt samlyndi við samfélagið, hagrænn vöxtur og samfélagsframfara og umhverfisvitund. En í aðalskipulaginu þá eru líka þá þetta breyttar áherslur frá núverandi skipulagi og þær eru náttúrulega breytingar á skipulagsstefnu þessa þéttingur og það mikil breyting þar. Svo komið inn nýtt, það kannski ekki nýtt, það komið inn öðruvísi framsetning og ítalegri framsetning á skipulaginu, það í svo kallari hverfis skipulagsmyndi, kemur þá eftir sem að mér finnst vera rétt og gott. Það á að vera meira samráð og það verið meira sátt. Og ég náttúrulega verið samt að alveg að spyrja með því hvort að þetta samráð og sátt sko hafi skilað sér alveg inn í þetta skipulag. Ég þor ekki alveg að fara það, en það allan að víst að í flugvallamálinu þá það náttúrulega tæplega hægt að segja það, eins og staðan núna. Nú skipulagi sjálft, það sett frammeila á þrennan hátt. Það sem sagt, bók A sem mjög stór og mikið plagg og það gríðalega mikil vinna að setja sig og fara yfir það og það þessi framtíðarsýn og megi markmið og það eiginlega skipulag sem verður þá samþykkt og er þá gildandi og löggilt plagg. Svo svo kallað skipulag borgarhluta sem leiðbeinandi fyrir áframhaldandi vinnu við borgarhlutana sjálfa sem þá þannig að borgin hefur verið skipt í borgarhluta
sem dæmi að graf og reitt borgarhluti og vesturbærin og síðan náttúrulega mikill örmjöðla fylgiskjölun sem að gera þetta plagg í heild sinni vanda að mínum mati. Þegar að kemur að svona framsetningu þess. En eitt að markmiðum náttúrulega aðeinskipulags, það að ákvaða landnotkun og auðvitað umferðamál eru þar líka mjög stór hluti. Þar eru komnir inn landnotkun á flokkan sem þekkið miðborgarstarfsemi, íbúðarsvæði, blandaðbyggð, stofnanir, atvinnustarfsemi og framvegis, grænsvæði. Þetta kemur náttúrulega saman fram í aðeinskipulaginu og auðvitað eitthvað sem að, þegar verður samþykkt þá eru það bara ígildi, sem sagt, þá það staðfest og það þarf þá breyting á því ef að þá að breyta sem að þarf þá að fara í gegnum auðvitað allar kynningafell, allt kynningafell og borgar samþykktir aftur. Nú aðalgatnakerfið það sannlega sýnt í þessu skipulagi og þar eru náttúrulega allar þessar aðalgötur sem í dag, þær eru hér áfram og það ekki í þessu aðalskipulagi gert ráð fyrir miklu breytingum á því og kannski jörðun og voru verið það kannski jafnvel leggjan yfir mislega gatnamót og fleira sem ég ekki endala sammála. Ég tæmis alls ekki heldur sammála því að í sambandi við Sundabrautina hún skuli vera svona seint á skipulagstímabilinu og reyndar heldur ekki sammála því að það skuli bara verið þessi eina leið sem að Sundabrautin fer eins og hún er lög núna þá er hún að fara sem sagt, beint í gegnum sem sagt Sundahöfn, klífur svæðið þá í tvennt, hvort sem að ef það brú þá mikil gatnamannvirki sem koma þarna upp á götuna sem þetta aðal Reykjanesbrautina og ef það göng þá verður það líka heilmikið mannvirki og ég spyr mig af hverju ekki haldið í þessar innri leiðir sem ég þekki allar sem að voru líka til umræðu og ég held að hefði þetta haldað þeim öllum inni, það á ekki að hafa bara eina leið. Nú hérna líka komur reyndar annað sem að þessi svo kallu öskjuhlíða göng Þau eru auðvitað létt á miðborginu og ég held að þau setja mikið að bóta og þau geta alltaf komið hvort sem að flugvöllunum eða fer í sjálfu sér. Nú það verið að leggja mikla áherslu á að efla almenningssamgöngur og það eru auðvitað eitthvað sem að ég held að flesti geti þykja undir og verið að gera í öllu nágrannaborgum okkar. Hins vegar ef við tölum Norðurlöndu þá hafa þær eitt umfram okkur, þær hafa ekki bara strætó, þær hafa líka járnbraut eða metró en við höfum bara strætó. Þannig að það verður alltaf pínti erfitt að bera okkur sama við aðra borgi þegar kemur almenn samgöngu. En vissulega þetta háleitt markmið að bæta svona við sem sagt strætó. Sama á í raun og veru við hjólreiðar og hjólreiðamenninguna sem alltaf mjög vaksandi hérna og hefur tekið alveg bara heljastökk og það líka mínum að jákvætt. Hins vegar það þannig að hvorki strætó nýja hjólreiðar þær koma í staðinn fyrir bílinn og það verður að passa það að við mögum ekki vannmeta þörfina á sem sagt, Reykjavík eða umferðar aukningu sem að mun verða í Reykjavík af því að bílarnir verða ekki bara til í Reykjavík, þeir verða til allt í kringum okkur og þeir koma til borgarinnar og það má ekki vannmeta það að Reykjavík náttúrulega ekki bara borg, sem sagt, borgin okkar heldur hún líka borg, sem sagt, höfuðborgarsvæða, hún ef við tökum, sem sagt, starra atvinnusvæði þá erum við að fara út á Suðurnes og út á Selfoss og Akranes þannig að það þarf að hugsa að þetta finnst mér í stærra samhengi. Nú, síðan kemur kannski að því sem ég ætlaði aðalega að tala og það þétting byggðar. Og það svona eitthvað sem að ég veit að mjög margir hérna inni og eflaust margir borgarbúar náttúrulega velta fyrir sér að þegar að hafa byggja, ég man ekki hvort það voru 15 eða 20.000 nýjar íbúar á skipulagstímabilinu, einhvers staðar þar á bilinu, sem sagt á nýjar, þá hvar eiga þar að vera sko og samkvæmt núverandi skipulagi þá eiga þar að vera þar sem að 1, 2 og 3 það bara 80% af byggðinni á að þéttast þar og síðan sem sagt orðið mjög lítið sem sagt í útkvörunum og svona 5 sem austurborgin þar ekki nema bara kannski 8-9% þétting og þetta finnst mér vera haldið skakt á spilunum ég held að borgin eigi að ekki að þétta svona hratt inn í miðjuna og það vegna þess að
Já, það eru margar náttúrulega ástæðin. Ein ástæðin sú að það ekki samfella endilega á milli þess hvar fólk býr og hvar fólk vinnur, eins og við vitið. Þannig að ef það verður svona mikil þétting inn í borgina og það náttúrulega líka verið að byggja upp atvinnutækifæri, það ekki bara íbúðir, að það má þetta gera sér grein fyrir því að það kemur mikil umferð inn í borgina, bara háskólasvæði, háskólasjúkrósið og allt þetta sem að ég raun og já, háskólinni Reykjavík þetta, má ekki glemma honum, og annað sem að byggjast upp á, og tala ekki höfnina bara og fleira, sem náttúrulega áfram höfn hérna út á í gamla bænum, þessa fiskiskipa höfn. Þá held ég að þetta umferðarkerfi það muni bara springa því að það á ekkert að bæta það mikið. Nú síðan þá, já eins og ég nefndi, þá þetta með sko, með þetta atvinnusvæði, sko, það miklu stærra heldur borgin og það kemur inn í það að ég held að þurfi að skoða sem sagt, gatna kerfi borgarana betur. Nú síðan annað sem að með langar að nefna, ég ætlaði nú reyndar að skjóta bara þessari glæru inna því að það ekki hægt að segja hann að borgin hafi farið við valkosti. Hérna sjáu þið sko valkosti það sem búið að spá í ýmsa möguleika á því að þetta borgina frá miðjun og út og svo bara svo ákvörðun tekin sem kannski pólitísk ákvörðun bara að fara svona inn í miðjuna og svo verður menn að vera sammála og ósammála henni. En það annað sem að mér langa að benda á hérna sem að í þessu skipulagi og mér finnst skemmtileg hugsun og það svo kallað þróunarás, vissu hvað þróunarás. Það eitthvað sem alveg nýtt. Það þannig að það verið að gera ráð fyrir því að frá miðborgar Reykjavíkur liggir hann að vera svona þróunarás alveg meðfram Suðurlandsbraut og í gegnum Grafar, eða sagt Elliðavoginn, upp í gegnum Höfðahverfið, inn með Vesturlandsvegi og upp í Keldur og Keldnaholt og þetta á að vera svona ás sem á að vera með vistaðinum sem sagt strætó og svo fleiri og sem sagt vera mjög mikil uppbygging bæði sem sagt atvinnuhúsnæði og íbúðir við þennan ás. Þetta finnst mér fín hugmynd, vegna þess að borgin í raun og veru, sko, það er stundið að tala línulega borgir, það er vaksa satt í línu og svo eru til borgir sem vaksa út á miðju, Reykjavík raun og veru línu borga því að hún byrjar út á nesi og getur ekki vaksið í allar áttir, hún getur bara vaksið í einn átt. Og ég held að þarna við þennan þróunarás, þar sé heilmikið, það er eigum mikið inni og ég þegar mér spyr mig að því að nú hérna umræðanum Keldur var hérna bara nýveri núna í blóðunum. Það ekki búið ákveða að leggja nauði Keldur og nýsköpunarvirkjun á Keldnaholti og flytja það niður í Vatnsmýri. Það ennþá meiri þétting. Þá spyr ég af hverju höldum við ekki þessari starfsemi þarna og byggjum meiri starfsemi og meira atvinnutæki í Austurborginni, miklu meira heldur en kannski hugsa var. Og þá náttúrulega erum við líka að einhverju leiti kannski að draga úr umferð inn í miðborginna og búa til kannski tvo póla sem þá annars vegar eitthvað sem austan megin í borginni og annars sem þá í miðborginni og svo einhver ástand á milli og svo náttúrulega aðri borgarhlutar tengjast því. Ég nú svona rúmlega hálfnaður. Borgin okkar, þetta sem sagt borgin okkar, þetta aðalskipulag, til aðalskipulaginu eins og það líkur fyrir. Þetta náttúrulega landnotkunarkort og hér á þessum korti náttúrulega flugvöllurinn farinn alveg, það sem sagt þetta náttúrulega til 2030 og þá eru báðar flugbrautirnar farnar. Það náttúrulega sýnir þetta kort, það sýnir líka náttúrulega mikla uppbyggingu meðfram þessum þróunarás, það sýnir uppbyggingu, litla uppbyggingu í Austurborginni, kemur líka óvart þetta með þess að geldingarnir sé ekki með, ég spyrum þess af hverju geldingarnir sé ekki með, það verið að tala borginna við sundin, mér finnst alveg upplagt að það var einhver tíma hugsað að byggja íbúðabyggi geldingarnir, ég spyrum af hverju er sú hugmynd farin alveg út. En þetta svona, Já, það getur vel verið. Það var nú líka sagt að vera brjála að vera upp í Breiðholti hérna, samt byggðum við þar upp í hæstu hæðum, sko. Það getur vel verið að verið sé ekki gottar. En það allavega þessi virði að skoða það betur, að mínum mati. Nú síðan náttúrulega vil ég líka benda það og það kemur inn á kannski það sem ég sagði að mér finnst þéttingin vera og mikil inn í miðuna. Það vantar að mínum mati meiri fjölbreytni í íbúða tækifæri fyrir borgarana hérna næstu 20 árum. Þannig að ef við erum bara hugsa svona mikið miðborgina. Þetta verðan og sennilega dýrar íbúðir sem segja Vatnsmýrinni byggð. Það vantar miklu meira svigrum og fjölbreytileika í þetta og ég held að það eigi að byggja meira upp við Úlfarsárdal og þar upp frá. Þar og líka vegna þess að ef maður tekur Úlfarsárdalinn og Grafarholtið þá það bara ólítil eining til þess að verða svona alvöru sjálfbær. Þannig að ég held að þegar auka byggð þarna og draga úr þéttingunni í miðborginni
Og það kemur helgast kannski líka því að það í skeipulann í dag mjög lítið tilboð eða frambóð í framtíðinni að litlu húsnæði fyrir yngra fólki að það sem vilja minka við sig, byggja kannski ódýra og minna, auðvitað það einhverstaðar, ég ekki að segja sér ekki, ég vil bara leggja meira áherslu á það og ég held að þetta nú líka endurspeglast staðs núna umræðinu leiguverð og fleira. Þannig að ég held að það leggja mjög meira sem sagt, áherslu á þetta. Og til þess að gera þetta þá gerði ég svona skissu og hún lítur svona út. Og hún heitir sko borgartré, þannig að það má alveg líka sem sagt, skipulega borga við tré að einhverju leiti. Það var mjög kjent alltaf þegar ég var í arkitektur og skipulagsfræðum fyrir bráðum hálfri öld, held ég. En hérna, þetta borgartré. Ég þarf að útskýra þessa skissu aðeins. Hún nefnilega þannig að ræturnar eru í miðborg Reykjavíkur og það náttúrulega eins og ég byrjaði og þetta byrjaði allt í kvosinni. En síðan að mínum að þið kemur svona ás sem að liggur frá miðborginni upp Suðurlandsbrautina og eftir eins og þróuna svo alveg upp í Austurborgina og við, hann er stofnin sem að liggur frá rótinni. Síðan náttúrulega greinar sem koma út frá þessum stofni og það eru náttúrulega háaleitið og laugadalun og eru mjög, þetta eru gömlu greinarnar. En síðan koma nýju greinar sem eru stærstar og það eru náttúrulega Breiðholti, það er Selásinn og það er sem sagt Úlfarsárdalurinn og talan ekki Grafarvogin sem næstasta hverfið í borginni. Og það nú svona með trén sko að þau lifi ekki alveg að nema krónurnar lifi líka. Og þannig held ég að þessi borg þrífist best að hún verði henni verið breytt í meira línulega borg. Mér langar aðeins að koma inn á það eins og ég sagði það þetta svo kallega hverfaskipulag, hverfiskipulag, það ný hugsun og þá þannig að borgarhlutanum skipt upp borginn skipt upp í hluta, þetta borgarhluti átta, það vill nú þannig til að ég samt verki svo landslega vinna því að ekki endurskipulagan heldur að fara yfir skipulag þar og í til dæmis þessum borgarhluta eru bara stór þétting og sem mér finnst að ég að vera framar í forgangsröðinni varandi byggingu og það til dæmis eins og inn við Ellarósa, það gert ráð fyrir 2800 íbúðum og upp í Höfðahverfi, það gert ráð fyrir að það megi byggja í landi Keldna og Keldnaholt, svo ég held að gera það. Þannig að það eru fullt að tækja og svo eins og ég sjáu á þessu korti, það bara, sem eru aðalskipulega, þetta ekki hvort sem ég bjó til, það bara, geldingar sem bara blanku. Líka langar með örlítið að minnast á höfnina, vegna sem ég hefst svona umræðinu höfnina hafi svona aðeins týnst í þessari umræðum aðalskipulega en út af kannski flugvallarumræðinni. En höfnin að mínum mati, eins og hún sundahöfn, þá að tala sundahöfn, sko, auðvitað ekki gömlu. Mér finnst þú vera mjög mikilvæg fyrir okkur að því að Reykjavík hafnarborg og það eru auðvitað gamla höfnin, svo þessi, svo eigum höfn, eigum hluta í höfn upp á Grundartanga. Og síðan verið jafnvel að velta fyrir sig í framtíðin að byggja höfn við Álfsnes, en ég held bara að sundahöfn, hún verði í framtíðinni bara okkar aðal viðskipta höfn. Og þess vegna held ég þetta meðal annars að sundabrautin hún ekki að fara að kljúfa þessa höfn í sundur. Og það er bara mun eftir því í skipulaginu að halda henni inni og byggja þann áfram. Auðvitað ég nú þar, ég bara benda á þetta. Nú að síðustu, þá en alltaf ekki hægt hann að tala flugvöllin. En ég veit að þessi herra minn hérna alltaf svo að taka við það mér. En flugvöllin alltaf stærsta einstaka skipulagsmálið í aðalskipulaginu. Það er þannig. Það er það. Og það náttúrulega stærsta því að það á ekki bara við Reykjavík, það á náttúrulega við landið allt. Og staðan einfaldlega þannig í dag. Ég sjálfur fylgjandi því halda flugvöllum í Vatnsmýrinni og hef verið það. Bara út af því að þetta er samgöngumiðstöð landsins, eina samgöngumiðstöð landsins. Þetta var í svipað alltaf bara að leggja hann yfir núna finnst mér. Sko, ég ekki að segja að hann fari aldrei en mér finnst hann að vera um langa framtíð. Þetta er svona svipað að reikna með því að hóðbænugorin og jafnvörðustinni kaupin að hún færi, það myndi bara einhver detta það í hug. En ég veit að það ekki að það líka svo saman en það samt eitthvað til í þessum. Hins vegar það þannig að nú bara komin svo stað að 67.000 manns hafa skrifaðundir lendingu og ég held að staðan sem komin upp núna það verður að finna einhverja millilendingu í þessu máli og ég tel sjálfur að það þurfa að forðast rosalega mikið að þetta verði ekki svona skotgrafarhernaður með á móti, það þurfa að finna einhverja svona vitræna lausn á þessu. En á meðan að það af því ég held ekki að ég tel að ég sé ekki alveg hvernig borgin ætlar að samþykkja skipulag flugvallarins eins og það núna, ég sé það ekki alveg. Að þá held ég að það þurfi að vera til eitthvað annað plan, við getum kallað að plan B eða að hvað ætlar borgin að gera varandi sem sagt, uppbyggingu og öllu uppbyggingafæri sem átt að vera í Vatnsmýrinni eða verði ekki. Ég held að það sé stórt mál framundan
Mér langar rétt að benda það eins og kannski margir vita að í Stokkólm með flugvöllur Bromma, hann ekki langt frá miðborginni, þar voru menn bara skynsamir eða fór skynsamir, það var bara gert held ég svona hlýja og deilum með hvort hann eða fara ekki og hann verður ákveðna tíð á meðan að 30 ár held ég, eitthvað svoleiðis, á meðan að það verið fundin út lausn af því að það ekki bara hægt að taka hlutinir burtu, hann ekki að fara til Keflavíkur og alls ekki upp á Hólmsheiði held ég, eða þá eitthvað annað. En svona þetta eru auðvitað mínar hugsanir og ég myndi halda að Austurborgin og þróunarásin og sem sagt þar sé tækifæri í plani B, alveg klálega. Bara svona lokum, þá langar maður að segja það að þetta eins og ég hugsa að ég Reykjavíkur hugsa borgina mína. Borgin hún á höfuðborgarsvæðinu, hún á suðvesturhorninu og hún utan suðvesturhornsins. Hún borgin okkar og hún höfuðborg þetta landsmanna sett framtíðarborgin okkar. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Egill. Nei, við tökum umræðu bara öll málefnin hér á eftir eða skipulagi heildsinni hér á eftir. Takk fyrir þetta, Egill, fróðlegt og skemmtilegt erindi. Næst tekur til máls Þorkell Ásgeir Jóhannsson, hann flugmaður hjá Mýflug. Þetta allt hérna maður. Sko. Takk. Komið í sæl. Ég ætla sýningur hérna nokkra glærur sem að varða aðalega sjúkraflug sem mitt starf og hefur verið í samfélst núna í 7,5 ár en reynda miklu lengur með hlíðum. Já. Mér langar að byrja á að segja ykkur samt frá því að ég jafnframt einn af þeim sem hafa staðið fyrir þessari undirskriftasöfnun. Ég stjórnarmaður í Hjartanu í Vatnsmýri og við stopp settum hérna ég og Leifur Magnússon og fleiri hérna í salnum undirskriftarsöfnun og stopp settum vefsíðu til þess að safna þessum gríðarlega fjölda sem við höfum þó náð í dag og kom okkur satt að segja svolítið skemmtilega óvart. Við höfum upplifað ansi sérkennilega umræðu undanfarna vikur og ég vil langar bara að segja ykkur frá því hreinlega að þessi umræði nú búin að hverfast svolítið sjúkraflugið vegna þess að þar hverfipunktur sem að engin fjárhagsleg rök býta á. Það bara þannig. Og þess vegna hefur sjúkraflugið orðið fyrir sérstökum árásum. Og til að mynda með tilkomu nýyrðisins sem allavega ég hef ekki heyrt fyrir tilfinningaklám. Og ég þarf að byrja að vara ykkur við því að ég ekki að bjóða ykkur upp á neitt annað en tilfinningaklám hér í kvöld. Það einfaldlega því að starfið mitt höfða til þess til tilfinninga, það ekki hægt annað. En og áður en ég fer hérna í glæru sýninguna mína þá langar mig að deila með ykkur einni lítilli sannleik stund sem ég átti í mínu starfi fyrir ekki löngu síðan. Það var eitt úkall sem ég fór að vetralagi í vetraveðri til staðar á landsbyggðinni þar sem að þurfti að sækja sjúkling. Og það hagar þannig til að í bestu skilurðum þá förum við helst þó ekki inn á þennan stað í myrkri og gerum það ekki nema í bráðatilfellum. En ofan í kaupið, og þetta var á næturlegi, ofan í kaupið þá vorum við þarna með vetra veður líka, það var hríð, það var ísing af vængjunum okkar, það var mikið loftókyrrð og við getum orðað þetta þannig að aðstæður voru talsvert handan við mörg þess sem við myndum bjóðu upp á í áallunarflugi til dæmis. En þetta var bráð úkall og við þurftum að sinna þessu. Og þetta tók 3 tilraunir áður en við tókst að komast í sjónflugskýlirðu undir skýjum og sjá þennan flugvöll. En við sem svo lentum og kerðum þannig hlað og þá var komin til móts við okkur sjúkrabíll og út úr honum kemur áhörnur á honum, það eru 2 sjúkraflutningamenn, læknir og síðan roskin hjón. Konan liggjandi á börum, hún illa veik, hún þarf að komast með hraðisuður. Við minnir að þetta hafi verið hjartaþræðing sem að þannig verðum að ræða. Það hagaði þannig til hjá þeim hjónunum að bóndinunar hangaði ekki fyllt inn í suður. Þannig að það varð kveðjustund, þannig að utan við vélina hjá okkur. Og eins snöggsóðun og hún var í innileik sínum vegna þess að við vorum að hlýta okkur.
Og þá var hún innileg eftir sem áður vegna þess að þessi hjón gáti enga vissu haft fyrir því að þau átt eftir að sjást aftur. Og þarna upplifðu við sem sagt moment sem að það sem að við sáum hvers virði þetta sem við erum að gera. Og nú langar með að byrja ykkur að setja ykkur í spór bóndans þar sem hann stendur þarna í flughlaðan og bíldutas flugvalli og horfur á okkur fara í loftum með konunans upp í sortan og hríðina og myrkrið. Hvað haldið að fara ekki hugann? Og bara sorry aftur, þetta ekki nema raki tilfinningaklám, en bara það voru að hafa það. Það snýst þetta sem við erum að gera. Við erum að koma fólki til hjálpar, koma því til sértækra læknismeðferðar sem að til staðar í Reykjavík. Hún hérna á Hringbrautinni. Hún verður ekki annars staðar. Og við kannski komum betur að því hérna eftir þegar ég fer að stað með þessa sýningu hér. Ég ætla aðeins að kynna Mýflug. Þetta félag var stofnað 1985 og var mjög smátt í sniðum og það reyndar enn en lengi vel stundaði þetta eingöngu vinnu að sumarlagið og var þá að bjóða upp á útsýnisflug með túrista út frá Mývatni á litlum flugvélum. En frá 1. janúar 2006 þá hefur við starfrækt sjúkraflug frá Akureyri samkvæmt samningi við tryggingastofnun og heilbrigðisráðuneytið. Við fengum sérstaka flugvél til þess, útbjuggum hana með sérstökum hætti, það eru tvö leigupláss og hún mjög vel úr garði gerð fyrir lækna og bráðaliða til þess að sinna sjúkling. Þetta fljúgandi gjörgæsla. Nú, því ykkur náttúrulega kunnugt það að við mistum þessa vél í ansi sorglegu slysi fyrir einum hálfum mánuði síðan. En ég get nú glatt ykkur með því að það komin til ansi nýflugul sem tekur við þessu hlutverki. Nú, við höfum haft náttúrulega vél til bráðabirða meðan. Við vonumst til þess að fá hana í gagnið bara upp úr næstu mánuðamótum. En varðandi sjúkraflugsþjónustuna þá höfum við á þessu tímabili frá því að við hófum þessa starfsemi 2006 verið að flytja á bilinu 450 og yfir 500 manns á ári. Úköllin hafa verið þess að þessu bili 450 til 500, stundum höfum við verið að flytja tvo, jafnir fleiri sjúklingi í einu. Þannig að það rúmlega sú tala sem að við höfum flutt af fólki. Það eru nokkrir flokkar, það eru fjóri flokkar sem við erum að ræða eftir alvarleika útkallana. Við köllum þetta F1, F2, F3, F4. F1 er lífsókn og F2 er möguleg lífsókn. Síðan eru F3, kannski slysa tilfelli á útlimum eitthvað slíkt, en það ekki lífsókn. Og F4 eru síðan bara flutningar á milli stofnana sem getur verið pantað daginn áður eða með einhverju fyrirvara. En F1 og F2, lífsókn eða möguleg lífsókn, eru liðlega helmingurinn af öllu okkar flugi. Þannig að þetta gerir svona fjölda, þetta eru 200-250 manns á ári sem við getum sagt að læknarnir sem að byggjum sjúkraflug í hverju sinni flokka í lífsættu eða mögulega lífsættu. Og þá gefur nú að skilja held ég og veitist nú fæstum erfitt að skilja það. Við erum í hraðferð í þessum ferðum. Okkur liggur á. Hjartatilfellin eru lang algengust. Heilablæðingar koma númer 2, fæðinga og meðgöngu vandamál, og svo þar á eftir slys ýmiskonar, en fjölbreytnin í þessari flóru, slys á flóru eða veikinda, hún ótrúleg. Það alltaf tveir flugmenn á þessari flugvél og það róterandi áhafni þannig á vöktum, þannig að það alltaf áhöfn á vakt. Þessi flugvél tilbúin að sjálfsögðu allan sólarhringin, alla dag ársins og vara vakt tiltæk þar að auki öllum stundum líka. Nú borð hjá okkur alltaf bráðaliði frá slökkuliðum Akureyri. Það fyrst regla. Síðan gerist það eftir atvikum að það bætist við læknir og það sérstök lækna vakt við fjórðusjúkrahús og Akureyri líka sem að sinni því. Einstaka tilfellum getur verið þörf á sérstökulækni eins og svæfingalækni eða ljósmóður til dæmis, barnalækni. Og því þá sinnt eftir bestu getu að sjálfsögðu. Viðbragstími samkvæmt samningi
þessa samningi sem við starfrækjum þessa þjónust eftir. 35 mínútur frá við fáum boðun og þar til við erum tilbúnar að ræsa hreifla. Og í F1 tilfellum þegar við fáum kannski sérstök boðum, nú sérstök hætt á ferðu eða það nú þurfum við virkilega að flýta okkur, þá að sjálfsögðu erum við langt innan við þennan tíma. En ég ætla að leiða mér að fullir það að Mýflug hefur staðið við þennan samninga þessu leiti án undartekninga, allan þennan samningstíma. Það hafa komið, ég nefnir þetta sérstaklega vegna þess að það er að gera tilefni með skýrslu ríkis endurskoðuna sem kom hérna fyrir nokkrum dögum síðan sjúkraflug. Og þá var sérstaklega minnst á það að einu stað í skýrslunni að það hafa farið, það hefur farið út fyrir þessi mörk í boðuna tíma. Og það eru sérstakar ástæðu fyrir því og við köllum til dæmis nokkur útköll sem eru að elvi sínu þannig að við mætum þarna og gerum okkur klára og svo býðum við. Við köllum þetta hurry up and wait. Og þetta þá vegna þess að læknar eru kannski að undirbúa sig með einhverjum sérstökum hætti, varðandi búna sem þarf að hafa með, eða bráða leiðarnir líka, eða sjúklingurinn sem við erum ætlum að fara að hlytja, hann ekki tilbúin strax þegar til að taka. Og þessi skýrsla ríkisendurskoðuna nefndi sérstaklega einn dag fyrir, ég held ég, tveimur ára síðan, þar sem að urðu, held ég, sjö útköll á hvort það var einu sólarhring eða hvað. Þetta var óvenjulegur dagur og eitt útkalli var látið bíða óvenju lengi og fór langt út fyrir ramman sem að er gefin samkvæmt þessu samningi. Ástæðan fyrir því er, og ég ætla bara að fá að taka þetta sérstaklega fram, þetta sé nú út úr, að Mýflug bauð fram aðra flugvila til þess að leysa þetta mál. En Mýflug tók ekki ákvörðunum það hvort að gera það þannig eða láta gamla góða miksið okkar bara taka þetta í röð eins og var ákveðið. Það voru læknar sem gerðu það. Heilbrigði starfsfólkið, fagfólkið sem að kallaði eftir okkur, það mata þannig að það var ekki þörf á því. Bara svo að það sé sagt. En það kemur ekki fram sem skýringi í þessari skýrslu ríkisendurskoðunar. En þetta sem sagt út úr. En þessi viðbragðstími á samt hraða þessara flugvélar, hún geysilega hraðskreið og öflug, þótt fyrir smæð sína og ásamt því að bækistöð sjúkraflugsins er höfð á Akureyri sem er þannig miðlægt yfir landið allt. Við erum, sem sagt, þetta er hugsað þannig að við erum tiltölulega fljótir að sækja sjúkling hvort sem er til Vesturlands, Vestfjarða eða Austurland. Og þetta sem sagt verður til þess að þetta er orðið mjög skilvirt. Og það rauninu varð nokkuð bylting í því þegar að Mýflug tók við þessu. Fram að þeim tíma höfðu verið notað af flugvila sem voru í öðrum störfum líka. Og það þurfti alltaf að kalla til einhverja flugvil sem þurfti síðan að byrja að rutta til sætum og fara að innrétta með sjúkrabúna eða árum gat fara að sinna úkallinu. Þetta breyttist með þessu nýja samningi sem Mýflug tók að sér í upphafi árs 2006. En skilvirknin er orðið slík að sjúklingur sem veikist austast á landunni eða í fjarlægasta landshorninu hérna frá Reykjavík, hann getur verið kominn hér undir læknisendur vel innan við 3 klukkutíma. Og við erum að tala bara Vopnafjörð og Þórshöfn og slíka staði. Og þetta er tímarami sem að virðist gefast nokkuð vel til þess að fólki náu bata eftir sem áður. Hvort sem það var hjarta áfall eða heila blóðfall eða eitthvað slíkt. Í langflestum tilfellum. Það má þetta alltaf gera betur. Það kostar peninga og hið opinbera þarf að þá að ganga fram fyrir skjöldu ef að gera það, staðsetja kannski í fleiri flugvilar út af landi eða eitthvað slíkt. Það eru ýmsir annarkar á því og en á öllu jöfnu þá held ég mig að segja að þetta fyrirkomulag sem við höfum þróað í dag og þetta hefur gerst ekki neitt tilvinnandi kennt heldur vegna þess að fólk hefur verið að reyna að stefna því að gera þetta eins skilvirt en leið hagkvæmt eins og mögulegt er. Og það hefur náðst mikið árangur í því. Og nú erum komin að því að eitt af því sem við heyrum þessa dagana út frá þessari undirskriftasöfnun okkar er það til hvers að vera rúið öllu fólki sem að veikist og slasættandi til Reykjavíkur, akkur ekki bara 4 sjúkrahús á Ísafirði eða á Neskaupstað eða á Akureyri.
eða bara í einhverja góða helsugjæslu eins og Egilsstöðum. Nú, það samt þannig að þessi þunga miðja heilbrigðis þjónustan og hún verður alltaf í Reykjavík. Þetta verður alltaf miðlægt, svo ég hafi það bara eftir þeim læknum sem að ég starfa með í þessari sjúkraflugsþjónustu, það var þetta þannig að sérhæfing eins og varðandi hjartaþræðingar meðferð á heilablæðingum eða blóðtappa og í þriðalagi, svo við nefnum það sérstaklega nýbúra gjörgæslu. Þetta verður ekki dreift landið og það ástæðan fyrir því svo að reynsla og hæfni þeirra sem að sinna þessu starfi, hún byggist á því að geta haft þetta miðlægt. Vegna þess að við erum ekki stóðþjóð. Þetta byggist á því að það alltaf sami hópurinn sem sinnir öllum þessu tilfellum og við heldum þannig kunnáttu og reynslu. Þar að auki að sjálfsögðu erum að ræða, við sér hafðan búnað og dýran, en þetta það sem alveg snýst Og hvar viljið hafa þessa sérhæfingu annars staðar enn í Reykjavík, það sem eru mest í þéttbýliskjarnin og svo fremiðis? Er gæðilegast að þetta sé áfram á Landspítalanum? Og fleira kemur til, það erfitt að manna sum læknishýruð og hefur reynst mjög erfitt í mörg ár og ára og tíu. Gömlu, sko, heil kynslóð af heimilislæknum komin á eftirlaun og í staðin eru við að fá kandidata sem að dekka þetta svona kannski eitt ár eða einhver tímabil áður en að þeir haldið áfram í framhaldsnám en þeir skila sér ekki tilbaka þangað. Það koma bara nýju kandidatar og þannig orðið ástandið í þessum heilbrigðismálum víða um land. Þannig að reynslustuðlinn, ef við getum kallað svo að hann hefur lækkað, allstaðar landið. Og þetta þýðir einfallega það að landsbyðin reyði sig alltaf meira og meira á sjúkraflutningsgetu hingað til Reykjavíkur. Það óskopið einhver staðreynd. Nú þetta mál kannski kannaðist í við hérna. Þessi stelpa nú búin að vera auglýsa fyrir okkur, þessa undirskriftasöfnun á mbl.is. En hún fekk þó nokkur umfjöllun á sínum tíma í fjölmiðlum þegar að hún varð fyrir sinni óvenjulegu hjartabilun. Raunur ekki hjartavöðvinn sjálfur heldur, minnum að það hafi verið ósæf sem að ég hreinlega rofnaði rétt upp í hjartavöðvann og þetta var mjög óvenjuleg bilun og mjög alvarleg og þetta líklega svo veikasti sjúklingu sem við höfum flutt þessum árum sem að mýflug hefur verið að sinna þessu starfi. Það var afrek hjá þeim læknum og bráðarliðum sem að sinntu hana á meðan flutningin stóð að haldi inn í lífinu. Hún kom að allra síðustu stundu inn fyrir dyr á landsanum hérna á Hringbraut. Það var bara kraftaverk að hún liði. En hún sprellifandi í dag og hamingjusöm og lífsglöð og allt það. Nú, þessi sjúkraflugsþjónusta reyði sig á hann sem margt og ég ætla að koma aðeins inn á það og sérstaklega af því að þetta eru nú, við erum hérna að tala í pólitískum samtökum sem að koma til að hafa puttan svolítið á þessu, að til þess að þetta gangi svona smurt fyrir sig þá erum við að reyða okkur á hans í marga starfstéttir, sjúkrabílstjóra, hjúkurinn og fólki náttúrulega allstaðar um landi sem að býðunum þjónustuna, starfsmenn vegagerðarinnar hafa þurft að koma til hjálpar lögreglan og en alveg sérilega, ég ætla að nefna sérstaklega starfsfólk Isavia sem áður var hluti á flugmálastjórn Íslands á flugvölluna sem við þurfum að heimsækja og ég ætla að segja ykkur bara eitt dæmi það var nú bara síðasta vetur úkall þar sem ég fekk vegna rútuslýs í Langadal og það var beðið fyrst að ég kemi til Blönduóss að sækja þarna sjúkling og svo var nú tvísýntu veður þar og þetta breyttist í Sauðárkrók og á tímabili var ég farin að virkja starfsmenn til þess að reyðja brautir bæði á Blönduóss og Sauðárkrók en svo endanum var útkallið afturkalla þegar sjúklingur var komin inn á heilsugæslu á Sauðárkróki að þá reyndist ekki þörf á þessum hraða flutningi það var að fó betur en áhorðis meðan En þetta sýnir svolítið hvað margir geta þurft að leggja hönd á plóg og hvað allir eru tilbúni til þess þegar svona kemur upp.
En þessi starfsmenn Ísavi, aðeins þá, að þetta er fólk sem er einn starfsmaður á hverjum stað. Þetta er fólk sem þarf bæði að sinna okkur í radíóviðskiptum, það þarf að gefa okkur veðurlýsingu, það þarf að gefa okkur ástand, upplýsingar ástand flugbrautarinnar. Og þetta er fólk sem þarf sko að svolítið að vita hvað við þurfum, hvernig upplýsingar við þurfum og hvernig þarf að matriða handa okkur. Þannig að við leggjum mikla áhersla á að við fáum að halda í reynslu þeirra sem eru og hafa verið í þessu störfum. Okkur þykir vont þegar ef það rennir í á fólki í þessum störfum, sem sagt, flugvalla varða á þessu litlu stöðum út á landi. Og sem betur fer höfum við yfirleitt búið gefið til þess að halda nokkuð vel og lengi í hvern og einn. Þetta mjög mikilvægt vegna þess að þetta svolítið sérhæð þekking sem maður að ræða. Þetta fólk, það hafa nú víða þannig til að starfsmenn Ísavia á litlum flugvöllum út á landi, þau eru ekkit ofalinn af þessu starfi. Bara ég ætla að fá að koma þessu að hérna, af því að þið eru sjálfstæðisflokkurinn. Ég nefni dæmi á Norðfirði. Þar lá við, sko, það var nú að tímabilið sem engi starfsmaður var þar. Það voru starfsmenn bæjarins sem að höfðu tekið þetta að sér og svo rofnaði nú samningur milli bæjarins og Ísavia varðandi þetta og við höfðum engan. Og það náttúrulega ótækt. Við lentum í því að fá úkalla á enn annan stað, Húsavík, og það hafði þannig til að þar var búið að segja upp manni vegna þess að það var búið að hætta og leggja niður áallunarflug þangað. En það var beðið sjúkraflugvélina og það lág á því að fá hana. Og mér að segja að vélin fór á staðan þess að var á hreinu hvort það var nokkuð til að taka móti. En það tókst að ræsa út mann fyrir hreina tilvílun sem var á sveitabæði þannig í nágrunninu og hann þurfti að brjóta upp hlið þarna til þess að komast inn á flugvélin fyrir það fyrsta. Hann komst ekki inn í flugturnin en hann gat hringt í flugstjórun okkar og sagt honum í gegnum síma. Það engi rolla hérna og vindurinn svona og svona og loftinstingur þessi og svo framvegis. Og þannig að það var hægt að lenda. Þetta gekk upp. En það hafa nú orðið svolítlar úrbættur úr þessu síðan. En ég veit til þess líka að sumstaðar er það þannig að Ísavia starfsmaðurinn fær ekki sporga fyrir að taka mót okkur kannski um miðanótt eða utan svona eðlilegs vinnutíma. Hann fær ekki sérstætt álátt fyrir það. Þannig að og þetta er sko, þetta er svolítið langi af því hvernig Evrópureglunar hafa komið fyrir svona starfsumhverfi Ísavia og rekstri flugvalla. Flugvallir okkar út á velli eru svolítið fjársveltir. Okkur vantar slitla og Norðfjörð til dæmis, það búið að tala það allan tíman. En það ekki komið ennþá. Að vísu það svolítið stóð pakki, það þarf að byggja upp undirlega líka. Og eitt og annað í þessu fara að sýta á hakanum, á meðan að það heilmikil innkoma á Keflavíkurflugvalli. Vandamálið er nefnilega það má ekki flytja fjármagn á milli flugvalla. Bara koma því að líka. En gef ykkur bara svolítið hugmynd hvað það sem að fer í gang þegar við fáum úkall. Við þurfum að kalla út starfsmann á flugvalli sem við þurfum að heimsækja. Við þurfum að fá þar upplýsingar ástandið á flugbrautinni, veðrið og svo framvegis. Það getur þurft að riðja og það getur þurft að hálkuverja. Þetta er sami starfsmaðurinn sem að sinnir þessu öllu saman í mörgum tilfellum. Þannig að það mikið á þetta fólk lagstundum en það sinnir okkur samt undan bráðalaust. Við getum lengt í því að þurfa að lenda á öðrum flugvalli heldur að væri æskilegt og eitt dæmi um það sem svolítið algengt, það að við getum þurft að lenda á Egilsstöðum í staðum fyrir á Norðfirði þó að fjórðu sjúkrarhús Austurlands sé á Norðfirði og sjúkrarflutningur sem við erum að sækja, hann á því fjórðu sjúkrarhúsi. Það þarf að keyra Oddsskarð og síðan Fjarðarheiði meðan til okkar sem að oftast gengur upp en það getur tekið tíma. En það stendur aðeins til bóta, það er að fara í gang hérna gangnagerð sem á að leysa Oddsskarðið af hólmi og stytta vonandi aðeins ferðatíma þar á milli.
En það, hérna komum við einu kjarna í þessu máli sem að ég þarf að brýna svolítið og það svo staðreynd að þessi 7.5 ár sem við höfum verið að sinna þessu þá höfum við aldrei, ekki eitt einasta skipti, orðið að hverfa frá Reykjavíkur flugvelli vegna veðurs eða vegna aðstæðana hér. Það hefur ekki gerst og þetta ómyndalegt. Og þetta vegna þess hvernig þessi flugvöllur úr garði gerður. Hann með 3 flugbrautir, hann vel útbúin að tækjum og ljósum og hér alltaf mannskapur tilbúin að stökkva til og reyðja og hálku verja eftir þörfu. En ég legg áherslu á það. Að hluti af þessu einmitt það, það 3 flugbrautir. Ef það hefðu verið bara 2, þá hefðu þessi staðreynd ekki staðist. Þá hefðu einhvern tímann orðið að snúa við oftar en einu sinni. Það bara þannig. Þannig að ef við á annan borð getum sýnt úkalli vegna ástands og veðurs á þeim stöðum á landsbyrðinni sem við þurfum að heimsækja, þá getum við alltaf lokið úkallinni Reykjavík. Og þetta perla sem við eigum hérna. Og þessi gæði Reykjavík og flugvallar helgast af eftirfarandi og ég tel hérna upp lítil hæði við sjávamáli og þetta líkilatriði líka. Þar að leiðandi hitastig oftar yfir frostmarki heldur en ef við berum saman til dæmis Keflavíkurflugvöll sem stendur upp á heiði og í talan um Hólmsheiði sem ennþá hærri heiði. Slydda og snjókoma í þaralegandi sjálfgæfari og jafn betra skyggni í þaralegandi. Þetta skiptir gríðalegu máli. Hindrana lítil aðflug úr öllum áttum. Aðflugsgeislar og ferlar gefa langa lokastefnu og góð aðflugslámörk. Sem að svona, við erum koma kannski svolítið inn á tæknilega atriði sem að erfitt að útskýra, en þetta allt hlutir sem skipta miklu máli. Hólmsheiðin getur aldrei búið upp á þetta. Og enn og aftur 3 flugbrautir skipta gríðalegu máli. Kem betur að eftir hvers vegna það gera það hér Reykjavík en ekki dendilega við út land. En það eru blíkur á lofti og... Það hefur oft vuna litlu ef við værum að missa hérna eina flugbraut. Það hefur staðið til að byggja nýja flugstöð eða samgöngumiðstöð á til dæmis gömlubrautinni sem snýr norðvestur og suðvestur. Það var klárlega með ráðum gert til þess einmitt að sverfa á flugvöllunum og loka fyrir okkur þarna, ná á okkur einn í flugbrautinni. Nú, og þetta handaband sem við sjáum þarna, það hefur átt að stöðla því að við mistum einmitt þessa flugbraut líka. Og það þannig, það alltaf nokkru dagar á ári, það sem þessi gamla, litla flugbraut sem snýr í norðaustur og suðvestur svo eina sem okkur býðst hér á suðvestur horninu vegna veðurs. Eða mjög stíf suðvestan áttið á norðaustan, samfara hálku, það ekkit annað að ræða fyrir okkur. Ef við missum þessa braut, þá munum koma nokkur dagar á ári þar sem suðvestur hotnið bara komið í lás fyrir okkur. Hversu mikið sem að við þyrtum á því að halda að koma á okkur sjúklinginga? Og hérna ég að skýra aðeins frá því hvers vegna þetta og hérna. Það var ein flugbraut með svipum stefnum í Keflavík, hún ekki til lengur. Það mun kosta miljard að búa hana til aftur. En aðeins varðandi það hvers vegna við þurfum á þessum flugbrautum að halda. Þá það þannig að við þurfum að geta lengt flugvölum upp í vind. Ef að vindur snýr mikið á hlið á okkur, þá verður lendingin svolítið kúnstúri. Við ráðum við það upp af þessu marki. En svo þegar við förum út fyrir þau mörk, þá lendum við í vandræðum. Og það margt sem að í rauninni kemur þarna til. Hliðarvind stuðull hugtak sem að flugmenn þekkja og nota og það algengt að 15-20 hnútar þvert á flugvöll eitthvað sem við ráðum við en það samt sem að háð því að það sé þá engin hálka á flugbrautinni. Ef hún blaut eða hál, þá það vonlaust. Þá lendu við, því að þá verður bara að stofna okkur í hættu ef við reynum þetta. En hérna sjáum við hvers vegna, það ekki allir flugvöllir á landinu með 2-3 flugbrautir. Þið þekki nú aðeins hérna, til dæmis að við horfiði á myndinni hérna til hægri,
þá voru að horfa þarna eftir inn eftir Eyjafirði. Og sum ykkur kannist kannski við landslagið þar og hafi komið þarna og gætuðu nú ímyndað ykkur að þið sætuð farþegar í fokkar sem var að rembast við ykkur skona raðflöðin og þverbrönd þarna inn á Akureyri. Ég hefði að færa ykkur svolítið. Landslagið þarna stýrir vindáttum hins vegar þannig að það ekki þörf á henni. Það ekki bara það að flugbrautin komist ekki fyrir, það heldur ekki þörf á henni. Við höfum bara hafátt og landátt hún í gróðum dráttum, flesta daga. En þetta ekki svona í Reykjavík. Hérna erum við með ríkjandi, sterkar vindáttur allan hringin. Leið og einhver ein af þessum þremur flugbrautum sem við eigum í perlun okkar hér í Vatnsmýrinni hverfur, og þá ekki lengur fært til borgarinnar í öllum veðrum. Og blikurnar á loftið ennþá stærri. Ekki bara þessi gamla flugbraut sem í hættu heldur eftir 3 ár, þá stendur til að svifta okkur annari aðalbrautinni. Og þá fer nú að fjúka í félag skjól fyrir okkur. Rök gegn flugvöllunum, ef ég hleyp svona á handahlaupum í gegnum þau, að svo verðum að bygginga landið í Vatnsmýrinni. Það þarf að nýta það til að þétta byggðina. Og það nú búið að koma aðeins inn á þetta. Þetta höfuðborg og þetta skiptir máli ekki bara fyrir íbúa hennar. Þetta skiptir máli fyrir allt landið. Þetta kemur öllu við. Við höfum engar lesta samgöngur og ef að flugið leggst niður þá ekkit að ræða nema bílinn til að komast hérna. Nema, jú. Gegnum Keflavík, en það hefði búið að sýna fram á það, að það mun leggjast niður að miklu leiti eftir sem áður innanlandsflug ef að sú verður raunin. Bíllinn á stundum erfitt uppdráttar hérna líka, við þekkjum það. Tölur lóðaverðmæti, þær hafa nú verið ansi mikið á reiki og höfum séð skuggalega tölur hérna, en nýleg sala á landi í Skerjafirði sýnir okkur samt sem áður að það virðist ekki vera meira virði þetta land allt nema 6 milljarar. Og alltaf lendum við að þessu, þegar við tölum sjúkraflug, þá erum við að stilla upp fjárhagslegum verðmætum annars vegar og mannslífum hins vegar. Það ekki flóknara. Og hvernig gengur ykkur að velja? Slysahætta, aðeins að hlaupu við það, hvers eiga íbúar í Grafarholti og nágrunna að gjalda ef við erum svona hættulegir yfir hausamótum og þingildingum ef að flugullunni kemur upp á Hólmsheiði. Og eða þá í Reykjanesbæ ef að þetta fer allt saman þangað. Þarna virðist manni eins og það sé ekki verið að eyðaninn og vandamáli heldur bara ítaði yfir einhver aðra. Og ef að þetta eru rök fyrir því að loka flugvöllunum, þá leggir til að við lokum líka stærstu umferðaræðum borgarina sem að hafa tekið þó nokkuð mörg mannslík hver. Og ég nefni hérna nokkra staði sem að hafa tekið til sín fleiri mannslík heldur flugvöllunum hefur gert til að mynda í gegnum stríðsárum. Það svo umhverfisvænt að þetta byggðina því það minkar akstur og mengun og svo framvegis. Það gerist annað í staðinn. Fólk fyrir að keyra þjóðvegi landsins í staðinn fyrir að fljúga suður. Mengun og vegslit færist bara út fyrir borgarmerkin, en það eyðist ekkit. Vandamáli flýst til. Og ég bar upp þetta meðal annars á fundi sem var haldin í Ráðhúsinu í vor, þar sem verið var að kynna þetta nýja allskipulag, og Sóley Tómasdóttir, borgarfulltrúi, lét það upp úr sér að sé þætti nú hérna tilvitnun beint í hérna. Í hnattrænu samhengi og varðandi úrblástur og mengu þá eru bifreiðar sennilega skárri kostur en flugvélar. Henni finnst örugglega betri lyktin að brenndri steinolíu heldur en bensíni. En miða við talingu sem að vegagerðin hefur gert á fjölda farþega í bílum og svo framvegis. Þá reiknast okkur til að á bílinu 20-30 bílar munu koma í staðan fyrir eitt fokkar sem að flýgur á milli til dæmis Akureyri og Reykjavíkur.
Það þarf ekki nema 10 af þessum bílum til þess að brenna jafn miklu eldsneyti. Nú, svo eru alveg einstaklega skemmtilegar tilvitnanir hérna frá Degi B. Eggertssyni sem að það er alltaf svolítið uppáhaldið hjá mér því að maðurinn læknir og mér finnst þetta mjög sérstakt þess vegna að þetta komu þessi rátt. Sjúklingur í sjúkraflugi aldrei í lífsættu því að það búið undirbúan fyrir flutningin. Hann ekki Já, það hlýtur að vera. En sko, drengurinn búin að vera út á landi líka og senda fólk í sjúkraflug. Þannig að ég næði ekki alveg hvað hann að fara. En þessar fullýringar, þessi og fleiri sem koma hérna, þetta ekki í samræmi við okkar reynslu sem að störfu við þetta. Það bara svo einfalt. Ég veit ekki hvort maður á að halda ef maður flýgur bara nógu lengi með sjúklingina, þá kannski farum að batna. En ég get sagt ykkur dæmi eitt sem að sko mér langar að beðja dagum að skýra fyrir mig hvernig það rýmar við þessa fullöningu sína. Ég hef mist sjúkling leiðum að komin inn í sjúkrabílinn frá mér. Þetta var 4 ára stelpa. Hún kvaddi mig þegar ég ytti henni í korfunni út til þeirra sem tóku við fyrir utan vélina. Og ég líklega við sá síðasti sem að hún yrti á í þessu lífi. Hún fekk endurlíkun strax og var búið að skella hurðunum á sjúkrabílnum. Og það, henni var haldið áfram upp á hringbraut og í hálfan annan tíma eftir komin að þangað og það bara ekki árangur. Svo hvernig rýma það við þessa fullinningu? Einhver hér inni sem ég gæti reynt að útskýra það fyrir mér? Þannig erum við að missa sjúkling á loka metrum flutnings. Langflestum sjúklingum óhætt þó flutningstími lengist sem nemur akstri eftir til dæmis Reykjanesskaganum. En hvað, ég búinn að spyrja þessu og ég hef aldrei fengið svör. Hvað á að verða hina sem að falla ekki undir þetta orð flestir? Þetta bara fórnarkostnaður og þetta síðasta alveg perla. Það hefur aldrei verið sannað að nála flugvallarins við Landspítalann hafi bjargað mannslífum. Þetta sagði þessi blessaði læknir á þessum kynningafundi í Ráðhúsinu 30. maí í vor. Og ég spyr bara hvað þarf þá til þess að uppfylla þessa sönnunarbyrði. Og það farið að reka á eftir mér, ég á svolítið eftir hérna fjöllunum þyrlur. Það fá að hlaupa yfir það bara í hvelli. Þyrlur eru meir en helmingi hægflegari heldunum við og að því að þetta tíminn stór faktur í sjúkraflutningum þá skiptir það einhver smáraðis máli. Annars sem það gríðarlega mikilvægt, það jafnþrýsti klefi, svo kallaður, sem að þýðir það að þegar flugvél að fljúga til dæmis upp í 15 til 20.000 þetta hæð og getur nú samt haldið upp í þrýstingi inn í farþegarímunu sem jöfnast á við kannski 1, 2, 3 upp í 5.000 þetta hæð. Þetta skiptir máli með sérstaka sjúklinga, með áverka á brjóstkassa, höfuðmeiðsli eða heilablæðingar til dæmis. Og varða með beinum hætti möguleika hans og að fá bata. Það ekki flóknari það. Þyrlur ekki til með þessu búnaði. Þar hafa aldrei verið framleitar. Og þriðja liðurinn þarna mikilvægur líka. Þyrlur geta ekki flogið blindflug yfir hálendi Íslands. Þær hafa ekki afkasta getur til þess vegna þess að ef annar mótor á tveimur bílar þá náður ekki að halda lágmarkshæðum. Það geta það ekki. Kostnaðurinn svo þar að ekki að gríðalegu munur á að gera út þyrlu og flugvél. 2 til 3-faldur kostnaður og sambærilegri stærð og afkasta getu í þyrlu annars vegar og flugvél hins vegar. Þannig að það mikill munur á því. Ég ætla að nefna eitt en varðandi þannig að möguleika sem að menn hafa verið að stinga upp á að við séum að fljúga sjúkraflug, lendi Keflavík og svo kannski býði þar þyrla til þess að fara síðast á spölin frá Keflavík til Reykjavíkur. Það eru aðstæður sem oft sinnis koma upp þar sem að væri hægt að lenda kannski Keflavík en það ekki hægt að koma þyrlunni í blindflugi inn að spítala í Reykjavík. Aðstæður bjóði ekki upp á það. Blind aðflugsbúnaði verður ekki komið fyrir á þyrlupöllum. Og þyrlur eru að síðustu mjög viðkvæmar fyrir
ísingaskilurðum, miklu margfalt viðkvæmari heldur en nokkur flugvél. Og það vegna þess að vangirnir á þyrlunni eru á ferðinni gegnum loftið að miklu meiri hraða heldur en vangirnir á flugvélinni hjá mér. Þeirra vangir safna þaralegandi á sig miklu meiri ísingu heldur en okkar vangir. Það eru þess að miklu viðkvæmari fyrir þessu. Ísing sem sest á svona vangflöt afbakar lögunin á honum og minkar þannig hæfileika þessara vangja til þess að fljúga. Þannig að sko ef að væri hentugt fyrir þyrlur að sinna sjúkraflug í Íslandi að öllu staðaldri þá þetta væri löngu farið að gera það. En það verður aldrei gert. Það byrði okkur að hafa það á sinu. En tíminn alltaf löngu rokin frá mér þannig að ég þakka fyrir mig. Við þökkum Þorgeir fyrir, það nú þannig þegar menn tala hjartans mál að þá vill tíminn stundum gleymast og menn svona tala ögn lengur heldur en gestar á fyrir, ég byrði ykkur að afsaka það, en þetta var eins og mjög fróðlegt erindi og gaman að sjá hversu öflugt starf mýflug sinnir. Nú, næstur á mælendaskrá Árni Gunnarsson, forstjóri Flugfélags Íslands, en meðan hann röldur upp, að því að með nafnakall áðan, þá finnst mér nú rétt að geta þessa bæði Þorbjörg Helga, og Kjartan Magnússon konin í salinn og þau verður væntanlega með í umræðunum jafnframt á eftir en svona að því við vorum í nafnakallið á hann, en gerum svo vel Árni. Já, góðan daginn, kæri fundamenn, fundarstjóri. Bara þakka fyrir það tækifæri sem ég fæ hér að segja aðeins frá rekstri flugfélags Íslands og hvernig flugvallamálið snertir okkur. Og ég ætla nú að byrja aðeins á sögulegri skýringu. Ég á nefnilega tímaritum flug frá 1946 og ég ljósritaði nokkrar greinar úr því eða eina grein sem eða byggir á því að 1946 var Keflavíkurflugvöllur afhendur Íslendingum. Og þá var fyrir þáverandi forkólva í flugi lagðar nokkra spurningar varandi þessa yfirfærslu á Keflavíkurflugvelli til Íslendinga og þessar spurningar eru svolítið merkilegar að því leiti að þetta eru svolítið þær spurningar sem við erum ennþá að spyrja okkur að í dag. Það að segja, fyrsta spurningin það álitið að fært myndi vera að nota Keflavíkurflugvöll sem aðalflugvöll, Reykjavíkur fyrir innanlandsflug og atlantsflug. Álitið þeir að leggja í niður Reykjavíkurflugvöllinn sem slíkan eða skal hann rekin í núverandi stærð fyrir innanlandsflug og eingöngu. Fært að reka innanlandsflug með Keflavíkurflugvöllinn eina sem bækistöð og svo framvegis. Þannig að þetta eru nú ekki alveg nýjar spurningar. En svolítið merkilegt að sjá þetta að menn eru búin að velta fyrir sig þessum hugmyndum lengi. Hvernig flugmálum getur verið háttað hér á suðvesturhorninu. Og niðurstaðan hefur á undanförnum áratugum ávallt verið svo að flugvöllur í Vatnsmýri sé ákjósanlegasti kosturinn sem við höfum. En síðan, hér hefur náttúrulega verið flogið á mjög marga staði frá Reykjavík og stundum heyrist það að eftir sem að áfangastöðum hefur fækkað frá Reykjavík að þá hljóti farþegum hafa fækkað að sama skapi. Við vorum í árið 1986 með 30 áfangastöði í reglubundnu flugi frá Reykjavík. Frá Reykjavík og öðrum stöðum á landsbyggðinni. Það voru semst 30 staðir sem voru í reglubundnu áætlunarflugi. Í dag eru við með 13 áfangastaði. Þar sé að það 13 áfangastaðir sem flogið í reglubundnu áætlunarflugi á Íslandi. Mest af því að þetta frá Reykjavík, en síðan áætlunarflug líka frá Akureyri á 3 áfangastæði. Og þá skildi maður ætla að farþegum hafi fækkað þessum tímabili, en svo ekki. Og við höfum séð á undanförnum árum, ég kem að því hérna aðeins og eftir, að við erum með 3% fjölgun farþega meðaltali á þessu cirka 40 árum sem vorum að skoða þarna. En aðeins varandi breytingarnar á undanförnum árum, það var árið 2003 var gerð samræmd samgönguáætlun sem skilgreindi frekar hvernig ferðatíma landsbyggðarinnar og landsmanna skildi háttað
til höfuðborgarinnar. Það er að segja hvaða hámarstími skildi vera miða við að menn gætu ferðast til höfuðborgarinnar á. Og það var sem 3,5 klukkutími sem var skilgreindur frá helstu þéttbýlisstöðum og út frá því var þá gerður þjónustusamningur 6 áfangastaði sem eru núna í gangi og en fjöldi farþega á þessum leiðum telur 5% af heildar farþega fjölda í innanlandsflugi. Það sem ég ætla að sýna hér að eins og ég sagði áðan, fjölgunin hefur verið 3% af meðaltali á ári. Ef við horfum í farþega fjöldan þarna á þessu grafi að þá sjáum við í rauninni að horfa þarna á efnahagssveiflur landsins. Það að segja þegar vel gengur hjá okkur að þá höfum farþegum fjölgað og þegar ver gengur í efnahagslífi Íslands að þá fækkar farþegum. Þarna sjáum við mikinn topp til dæmis 2007, síðan þá höfum farþegum fækkað og svo hefur reyndar á undanförnum árum verið bætt aðeins í þessa þróun með því að bæta óheyrilegum álögum á flugið sérstaklega í tíð fyrri ríkisstjórnar, þannig að það hefur ekki bætt ofan á þá óvaran sem hefur farið hér yfir í efnahagslífinu. Þannig að enn frekar hefur það ítt á og við höfum núna á fyrstu 8 mánuðum þessa árs sem við farþegum fækkað 9%. En við vonumst nú þó til að efnahagslífi landsins taki aftur að reskjast og verða hérna skárra og þá munum við sjá fram á aukningu aftur í þessu flugi. Þetta aðeins hvernig þróun hefur verið í gjaldtöku hins opinbera, bara til að sýna þessa mynd aðeins, hvernig fyrir ríkisstjórn fór offari í þessari gjaldtöku. Við sjáum þarna að á undanförnum 10 árum að þá hefur farþega opinberum gjöldum á svona sértækum opinberum gjöldum á innlandsflug, þar sé að farþega gjaldi, lendingagjöldu, flugleiðsögugjöldum og öðru, þeir hafa að tæplega fjórfaldast. Per farþega þá þrefaldast og sérstaklega tekur þetta mikinn kipp ára 2009 en á sama tíma vísitala neysluverðs að hækka á þessu 10 ára tímabili 75% og meðal fargjald á leiðinni Reykjavík Akureyri hefur hækka á þessu tímabili 82%. En það mjög í takt við vísitöluna á meðan þessi gjöld hafa hækkað verulega. En það bæti nú ekki í. En hvaða erindi eiga síðan farþegarnir sem að er að fljúga með okkur? Þessi 340.000 farþegar sem fljúga með okkur og þetta ekki bara farþegar á vegum sveitarstjórna og sveitarstjórna fólk að ferðast á vegum kostnað annara. Í fyrra ferðuðust til dæmis með okkur 30.000 börn og 6.000 unga börn og það gildir þá telur þá hátt í 10% af heildar farþegafjöldanum. Og erindi farþegan mjög mismunandi. Það þarna stærsti flokkurinn heimsókn til fjölskyldu og vina. Þar á eftir koma viðskipti, fari frí, íþróttaferð, læknisþjónusta, ráðstefna og sýning og eitt sem að menn halda líka fram oft að það séu langflestir af þessum farþegum hjá okkur séu á leiðinni í millilandaflug en það er ekki nema 3% af farþegum sem eru á leiðinni í millilandaflug. Þannig að og þetta ekki nýtala, þetta búið að vera svona í gegnum gangandi hvort sem var farþegafjöldin var meiri eða minni heldur en núna. Það hefur ávallt verið í kringu 3-4% sem að tilgangu ferðarinnar að komast í millilandaflug. Síðan spurningin hver borgaði flugið og svona til að sýna annan flöt á þessu. Og þá kemur í ljós að 47% farþega borgaði flugið sjálfur. Auk þess greiddum 11% flugið voru ættingjar viðkomandi sem greiddu flugið. Þannig að hátt í 60% farþega hjá okkur á eigin vegum, að forðast á eigin kostnað í flugi. Og út frá því sjónarmiði þá hefur við vilja halda því fram að þetta séu almenningssamgöngur í sinni ríkustu mynd. Við að sjá þarna að einkafyrirtæki að greiða fyrir 20% af farþegunum, opinber fyrirtæki að stofnanir tæplega 12% og svo íþróttafélög með 5%. Þannig að þetta svona samsetningin hjá okkur af farþegum og eins og ég segi stærsti hópurinn að borga sitt flug sjálfur. Lengd dvalar í Reykjavík, við erum ekki alveg nýjar tölur þetta en þetta frá könnun sem var gerð fyrir þó nokkrum árum síðan en við teljum að það sé ekki ástæða til að ætla að þetta breyst mikið nema þá í það veru að
að hér í þessari könnun að þá kemur alltaf helmingu farþega sem koma landsbyrni fara samdægurs tilbaka. Heildar ferðatími frá heimili til ákvörunarstaða, þannig að algengust er í kringu 90-120 mínútur. Það sé heildar ferðatími þá því að viðkomandi leggur að staða, þegar komin á áfangastaði er tveir klukkutímar. Aðal erindi flugfarþega, þeirra sem að koma af landsbyrni til höfuðborgarinnar, vestan Kringlumýrabrautar, þar sé yfir 50% að farþegunum eiga sitt aðal erindi vestan Kringlumýrabrautar og ef við tökum elliðarnar, þá er það tæplega 70% sem eiga sitt aðal erindi vestan þeirra. Þannig að erindi farþegana, það hér inn í höfuðborgina, fyrst og fremst. Og svo höfum við spurt farþega líka áhrif flutnings til Keflavíkur. Því auðvitað þetta ekki alveg nýtt að nálinn eins og við komin á þann. Menn eru búin að vera velta þessu fyrir sér í áratugum saman. Og við spurðum, þetta er ekki ný spurning í rauninni, þetta hefur verið spurt áður. Var spurt hér fyrir 10 árum síðan og áður fyrir 20 árum síðan. Þessi spurning er frá því í fyrra. Og þá spurt, hefðir þú tekið þetta flug ef það hefði verið til eða frá Keflavík? Og þá eru 30% farþega sem segja alveg örugglega ekki, 30% segja líklega ekki, já líklega 23% og einungi 17% segja að þeir myndu alveg örugglega taka flugið þrátt fyrir að væri frá Keflavík. Þannig að ef við veltum þessu fyrir okkur bara út frá svona viðskiptalegum sjónarmiðum flugfélagsins, að þá hefur við í rauninni kannski engan sérstakan akk í því annað heldur en það að reyna að hafa sem flesta farþega. Ef okkur eruð gert að færa okkar starfsemi til Keflavíkur, þá væri vandamáli einfallega það að það væri svo fáu farþega sem myndu fylgja okkur. Ef að meiri hlutina farþegunum myndu fylgja okkur, að þá væri þetta ekkit stór vandamál. Þannig að það það sem við sjáum í þessu fyrir okkur, það að segja að meiri hluti farþegana myndi ekki fylgja okkur. Nú aðeins að flugstöð í Reykjavík, það hefur lengi verið rætt flugstöð í Reykjavík. Við vorum í 10 ára ræða samgöngumiðstöð við flugvöllinn. Flugstöðin hjá okkur í dag 1200 fermetrar og það fara þarna 360.000 farþegar á ári í gegnum flugstöðina. Til samanburðar hef ég stundum tekið hérna flugstöð Leifs Eiríkssonar sem var við byggingu 22.000 fermetrar. Og fyrsta ári sem að hún var opin þá fórum 500.000 farþegar í gegnum hana. Þannig að þetta eru klárlega einna best nýttu fermetrar á höfuðborgarsvæðinu sem að við erum með hjá okkur sem flugstöð. En það er þó orðið þannig að bæði starfsfólk og farþegar eru orðnir svolítið hérna þreyttir á þessari lúnu byggingu sem við viljum gjarnan fá að endurnýja. Nú miða við núverandi starfsemi. Þá ekki bara flugstöðin, heldur einnig flugflöð orðin of lítil. Við erum með alltaf 8 vélar í rekstri frá Reykjavík, en stæði er einungis með góðu móti fyrir 4. Og þess vegna höfum við lagt ríka áherslu á það að hraða framkvæmdum við flugstöð. Þegar samgöngumiðstöðar hugmyndin var lögð af, þá lögðum við tillögu til skipulagsráðs byggingu nýra flugstöðar. Og við erum í sjálfu sér ennþá að bíða eftir niðurstöðu úr þeirri tillögu sem við lögðum inn. En hún gerir ráð fyrir að flugstöðin væri á svipuðum stað hún í dag. Punktalínan þarna sýnir flugstöðina á þeim stað sem hún í dag. Og með nýjustu gámaviðbótum sem við fengum fyrir nokkrum árum síðan. En við gerum þá ráð fyrir að hún færi staðins til miðju fyrir flugklæð, þannig að við getum myndað þá pláss fyrir fleiri flugvilar í einu. Göngu svæðið út að flugvilunum verði styttra, þannig að það verið þægilega fyrir farþegjana og eins að við getum þá aukið öryggi bara á flugklæðinu almennt. Þetta á að vera bara létt bygging, límtrías bygging með gleri og límtri og við gerum áfyrir að hún gæti þá, ef að til þess kæmi, að þá væri hægt að nýta hann í eitthvað annað eða jafnvel þá að nýta efnið í eitthvað annað. En við gerum á fyrir að það verið hægt að byggja þessa flugstöð á tiltölulega skömmum tíma ef til þess fengist leyfi. En bara að lokum,
framtíð innanlandsflugs á Íslandi getur verið björt ef að við berum gæfi til þess að hækki ekki álögur á flugið úr hófi og að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Árni. Næstur svo við keyrum þetta svolítið áfram, ég veit að það orðið svolítið áliðið, en næstur Sigurður Ingi Jónsson, forseti Flugmálafélags Íslands. Gjörðu svo vel. Takk. Ég fyrir mig þessu. Virkar þess líka? Já. Og þetta. Hvernig þetta? Já, gott kvöld og reglulega gaman að sjá að hér bara næstum hvert sæti setið. Ég ætla aðeins að nálgast þetta svona öðruvísi heldur en strákarnir sem voru að tala hérna beinlínu sem flugið. Þegar að vera að ræða svona stórt máli eins og aðalskipulega Reykjavíkur og þá mikilvægt að öll gögn og allar upplýsingar séu á hreinu, það sé ekki verið að tala út á suðurum hlutina, það sé ekki verið að, já hvað maður á að segja, búa til einhverja tölfræði sem er ekki auðskiljanleg og ég hef farið á kynningu þar sem að þessi hérna tölfræði var fyrst að glæra og mér finnst ekki við hæfi að borgarfulltrúar séu að nota svona efni til þess að kynna aðalskipulega Reykjavíkurborgar. Vegna þess að sko það að 1940 hafi verið 172 reykvíkingar á hektara að það kemur málinu bara ekkert við ef það fylgir ekki sögunni að svæðið sem að núna í Reykjavík er miklu, miklu, miklu stærra heldunum var. Og ef við ætlum að nota þessa sömu tölfræði og reikna okkur upp í það svæði sem er núna Reykjavíkuborg, þá væri vel á 50 milljón reykvíkinga til þess að viðhalda þessum þéttleika. Þannig að sko, ég vil ekki hafa svona umræðu í kynningu á aðalskipulagi Reykjavíkur. Þetta hérna, svona myndir hafa líka verið að dúkka upp. Hversu stór væri, sko, það verið að bera Reykjavíkuborg saman við París og Manhattan og þessar stórborgir. Og ég segi bara hverjum ekki sama. Sko, í alvöru talað. Það Engin af þessum borgum kemst á topp 10 listað í Economist þær borgir sem að fólk vill helst búa í. Engin þeirra. Og það var að koma út 2013 listin og ef við sjáum hérna það ein gömul borg þarna. Allt hitt eru já, við getum nú kallað kannski Helsingi gamla borg líka, en allt hitt eru svona nýjar borgir sem eru dreifðar mikið pláss fyrir fólk. Það stutt á flugvöllin og ekki verið að hamast í því að vera alltaf að þrengja að fólki. Þetta eru þær borgir sem að fólk vill búa í. París hérna 16. Á þessum lista. New York 57. Þannig að sko, við skulum bara halda okkur hér og hér, við erum með hérna smá þorp með að við það sem að gengur og gerist sem höfuðborgir út í heimi og við skulum bara halda okkur við það hvað það sem fólk vill og hvernig vill fólk búa. Vatnsmýrin sko Það hefur alltaf verið notað sem verðmæti landsins hefur verið það sko það milljarður á hektara þetta ég hérna reikna þetta upp bara við verðlað í dag Parex skýrslan sem að er mjög í hávegum höfðunir í Reykjavíkuborg er hérna svona þeirra helsta biblía hvers virði landið og hvaða væri nú hægt að fá fyrir þetta og ég átti nú fund með Dave B. Eggersinni úr því að hérna menn hafa nú verið að ræða hann Og ég var að segja, sko, hvernig ósköpunum komast menn að þessari niðurstöðu að verðmat á Vatnsmýrinni sé milljarður á hektara. Við getum ekki tekið síðustu þrjár lóðaúthlutanir sem eru þarna Askja, Díkót og Háskólinni í Reykjavík vegna þess að þar var 0 krónur á hektara í öllum tilfellum. Svo við verðum að leita annað og ég fór aðeins út fyrir Vatnsmýrinni og BSI, 2010 kaupir Reykjavíkuborg BSI. 1500 fermetra atvinnuhúsnæði í fullum rekstri með 1,5 hektara malbikaðan. 500 milljónir. Það 500 milljónir fyrir það.
Síðan 2012 þá kaupir Reykjavíkurborg slippin sem tæpir 2 hektara sem að hlýtur að vera verðmætasta byggingaland á Íslandi. Slippurinn, þetta er sko þar sem að eru luxushótel og hægt að búa til hérna dýrustu íbúðir sem að hægt að hugsa sér. Þar eru 300 miljónir á hektaran. Og akkur í óskopan mætti drullan í Vatnsmýrin að vera þrefalt dýrar en það. Það eina sem að virkilega getur gefið okkur einhverja svona vísbendingum hvers virði Vatnsmýrin er, það er þegar að fulltrúi staðgengind borgarstjóra og þáverandi fjármálaráðherra settust niður og inn í flugstöðinni hjá Árna, tókust í hendur og kvittuð upp á það að ef að allt færi á besta veg, þá myndi ríkið fá röskan miljard fyrir 11,2 hektara í Vatnsmýrinni. Þannig að þar erum við komið með það að ríkið myndi fá 5 miljardar fyrir sinn skika í Vatnsmýrinni sem 10% af því sem hefur verið notað til þess að réttlæta það að þarna megi rífa flugvöll og byggja nýjan hvar sem vegna þess að það skiptir ekki máli hvað hann kostar. Þannig að annarkort er þarna raunverulegt verðmæti á þessu byggingalandi eða þá að fyrirvændi fjármálar á þeirra eða ber að meiri hátar umboðsveikum gagnvart kjósendum. Aðri valkostir, það búið að taka aðra valkosti, löngusker, þetta landfylling á starfi Viðey, bara svo að fólk fái ykkur á hugmyndum þetta. Veður fastlega, fínt, það hérna svipað veður og í Vatnsmýrinni, kostnaði líklega 40 miljardar og ég hugsa að það sé vana áætlað. Bessastaðanes, veður fastlega, mjög álitlegu kostur, það til margar ára rannsóknir og Bessastaðanesi var í lok 7. byrjun 7. áratugur eins að þá þótti þetta mjög vanlegt byggingaland fyrir flugvöll. Og hægt að koma þar fyrir almennlegum flugbrautum, sko talsvirt lengri heldur en eru núna í Vatnsmýrinni. Þannig að það væri hægt að taka stærri millilandaflugvélar þar inn heldur en er hægt í Vatnsmýrinni. Kostnaði 20-30 miljardar og það þarf að setja vegtenging og það stutt að fara yfir á Suðurgötuna sem tilbúin 2 akreinar í hvora átt og í rauninni væri langlíklegast að þar væri sniðut að byggja. Hólmsheiðin, það ótækur kostur, ég lít svo á að þeir sem að tilþekkja, þeir séu búin að slá hana út af borðinu með hérna mjög góðum rökum. En af öllum þessum tölum má sjá að það verður ekki byggð upp flugvöllur fyrir ágóðan af lóðarsölu, það alveg útilokað. Síðan eru hérna ruðnings að þið þurfum ekki að ágera smáa tölunum. Ég ætlaði bara svona að sýna, Reykjavíkurflugvöllur er miðstöð innanlandsflugs. Ef Reykjavíkurflugvöllur er lokaður, þá er innanlandsflug lokað. Og það þarf ekki endilega að vera þannig að það sé sama veður í Reykjavík og á Ísafirði akkur eða annars staðar. Grænu súlurnar, það er núverandi ástand. Það er sem sagt Reykjavíkurflugvöllur með núverandi nýtingastuðli og viðkomandi flugvöllur, það er Akureyri, Egilsstaðir, Ísafjörður, Vestmannaeyjar, Hornafjörður, Sauðárkrókur, Bíldudalur og Gjögur. Gula súlan, það er IK, það er sem sagt það er Alþjóða flugmálastofnunin sem að setur lágmarks nýtingarstuðul á áætlunarflugvelli sem 95% nýting. Það gula súlan. Og rauða súlan það Hólmsheiðin. Og ef við tökum bara sem sagt Akureyri, ef að Reykjavíkurflugvöllur væri lagður af og settur flugvöllur upp á Hólmsheiði, þá væri Akureyrarflugvöllur lokaður í 4 vikur ári. Vegna þess að nýtingarhlutfallið í Reykjavík, þann lækkar nýtingarhlutfallið af Akureyri að samaskapi. 1% bara svo fólk átti sig á því, 1% í nýtingarhlutfalli eru 3,65 dagar. Þannig að þá mjög auðvelt að sjá það að þegar Álfeyður Ingadóttir sagði að það ásættanlegur nýtingarstuðull á Reykjavíkurflugvelli 92%, að þá hún að segja 8 sinnum 3,65 dagar ásættanlegur lokunartími á Reykjavíkurflugvelli. Mánuður lokaður Reykjavík, þetta er náttúrulega alveg út í hött. Ísafjörður með svipaðan nýtingarstuðul eins og Hólmsheiðarflugvöllur. Fólk er hérna sko Ísfirðingar sem að maður þekkir sem að hafa hérna notað flugið talsvert. Þeir eru ægilega fegnir að innanlandsflugið skuli vera frá Reykjavík. Þeir geti ímyndið eitthvað fílu ferðirnar að fara til Keflavíkur að bíða eftir flugið sem er síðan frestað klukkutíma í senn, 2 tíma í senn og hálfan dag og meira. Þannig að þetta er bara svo að fólk setið þetta í samhengi hvað er í rauninni í hérna hvaða þýðir að vera miðstöð innanlandsflugs. Nú, Reykjavíkurflugvöllur, það búið að fara yfir þetta oft og lengi. Hvað Reykjavíkurflugvöllur
Þetta er miðstöð innanlandsflugs, þetta er sjúkraflugi, þetta eru leitar- og björgunarflug, flugkennsla. Flugkennsla svo að fólk átti sig á því að það var tekið saman núna bara í liðinni viku eða vikunni þar á undan. Það eru líklega 545 einstaklingar að stunda flugnám á Íslandi. Þannig að þetta álitlegur hópur sem að í flugnámi vegna þess að þetta mjög langt nám, þetta mjög dýrt nám og þetta tekur fólk yfirleitt mörg ár. Þetta fjölbreyttur starfsvettvangur, námsumhverfi og það mikil virðisaukandi þjónusta sem kemur af fluginu, bæði flugtengd starfsemi og flugsækin starfsemi, ferðaþjónusta og svo frammeðis. En síðan koma þessir sko hlutir sem að skipta gríðalegu máli, það þessi lykil tenging dreifbýlisins við kjarnaþjónustuna sem eingöngu á höfuðborgarsvæðinu. Það kjarnaþjónusta, það opinber stjórnsýsla, heilbrigðiskerfi, mennta, menningar, verslun og þjónustukjarnar sem eru hér í Reykjavík vegna þess að það ekki hægt að halda upp í þeirri því þjónustustigi út á landsbyggðinni. Og staðsetningi gefur færi á því að klára þetta í dagsferðum. 50% af farþegunum hjá Flugfélagi Íslands eru í dagsferð. Þeir eru að ljúka sínu erindi í dagsferð. Ef þeir væri að keyra þá þyrftu þeir að gista. Og síðan í rauninni, við verðum að horfa á það alveg blákalt. Reykjanesskaginn brota svæði. Það eru þrjár virkar eldstöðar. Það eru hérna algengir jarðskjáttar þarna. Ætlum við að hafa það þannig að við getum ekki flogið millilandaflug frá suðvesturhorninu ef eitthvað kemur fyrir Reykjanesbrautina eða Keflavíkur flugvöll. Jarðskjálfti brýtur brautina, brýtur hérna Reykjanesbrautina, þó það sé ekki nema vika, hálfu mánuður, þrjár vikur sem að tekur að gera við það, talanum að það verður eldgósið eitthvað svoleiðis, að þá er ekkert flug á suðvesturhorninu. Það er alveg útilokað að hugsa til þess. Ég með gögnum mín frá hérna öðrum aðila heldur en Árni, þannig að það mjög gaman að sjá hvernig þetta samræmist. Hérna sjáum við síðast áratug í innanlandsflugi, þetta kemur öllu tölu frá Isavia. Og það alltaf verið að tala það að innanlandsflugi sé að leggjast af. En ef við skoðum bara ferlið, það kemur þarna kúfur, 2007 er hérna stærsta ári og þetta nákvæmlega sömu sveiflurnar og efnahagssveiflurnar sem við höfum verið að sjá. Þrátt fyrir þær hremmingar sem við göngum í gegnum, þá erum við núna með 12% fleiri farþega á síðasta ári heldur en var fyrir 10 árum. Þannig að það ekki eins og að innanlandsflugi sé að leggja staf. Hér er mjög svipuð mynd eins og Árni var með áðan, þessi kemur frá KPMG og hún passar eiginlega alveg, smellpassar hún í það sem að Árni var að segja okkur frá. Þetta hvert á fólk erindi. Fólk á, eins og í rauninni samkvæmt þessu, þá eru 57% farþega sem eiga erindi í þau póstnúmer eða þau borgarsvæði, þar sem að er heilbrigðisþjónustan, opinbera þjónustan og lykilverslanir. Þetta eru bróðuparturinn af farþegunum. Og Suðurnes og annað 7% samkvæmt þessum tölum frá KPMG sem að rýmar mjög vel saman við að það séu 3-4% af farþegum flugfélagsins sem eru á leiðinni millilandaflug. Þannig að það engin hagræðing fyrir þá sem eru núna að ferðast í innlandsflugi að flytja flugið til Keflavíkur. Niðurgreiðslur er mjög vinsælt að það er hoggið í innanlandsflugið sem þess að það verið að borga með því og það verið að niðurgreiða þetta og svona. Innanlandsflugið fær held ég bara minnstu niðurgreiðslurnar af öllum þessar upptalningu þarna. Strætó, það eru tæplega 3 ár af hverjum 4 krónum sem að eru fara í rekstur á strætó. Sem er bara meðgreiðslu frá sveitarfélögunum. Það er sem sagt strætisvagnar eru niðurgreiddir það mikið. Ferjur, það er sko kostnaðurinn við Landeyjarhöfn eða Sandeyjarhöfn eða hvað þú vilt kalla þetta. Fyrir utan þjónustustigi sem að þar er veitt, það eru feiknalegi fjármunir sem að fara í það að niðurgreiða ferjur. Og það er ekkit, fólk er ekkit að telja þetta til. Það er allt í lagi. Að niðurgreiða samgöngubót ef að það gert á réttum forsendum. Og það óeðlilegt að taka einn af þessum geirum, þetta eru almenningssamgöngur, allt saman, að taka einn af þessum geirum út fyrir sviga og segja að þú verður að vera algjörlega sjálfstæður á þínum efnahagsreikningi. Vegna þess að það er miklu meira sem að liggur að baki
Við getum tekið hérna rafmagnsbílar, þeir eru niðurgreiddir. Rafmagnsbíll eða átt hérna einn af þessum hérna laufbílum að hérna þú borgar engin þungaskatt og engan vegagjald það sem sagt það eru hinir sem eru með bensínbílana sem að borga fyrir vegakerfi fyrir þig. Þannig að þarna sem sagt eru notaður umhverfisrök til þess að niðurgreiða bíl. Í sem hluta af samgönguáætlun sem gildir til 2022 sem athyglisvert að hérna að aðalskipulag Reykjavíkurborgar sem á að gilda til 2030 það samræmist ekki og ekki hægt að samræma við samgönguáætlun sem gildir til 2022 vegna þess að það gert ráð fyrir því að Reykjavíkurflugvöllur verði rekinn í núverandi mynd til 2022 þannig að lokunin á 2016 á hérna bróðurpartnum af flugvöllunum samræmist ekki samgönguáætlun En það verið að vinna samkvæmt þessari gildandi samgönguáætlun verkefni upp í innanríkisráðuneyti sem er félagshagfræðileg greining á mikilvægi innanlandsflugs. Og út úr því getum að séð, niðurstöðurnar munu sína sem sagt, hvað raunhæft eða réttlætanlegt að greiða með innviðum innanlandsflugsins á félagshagfræðilegum rökum. Og þetta það sem við þurfum bara að hafa, sem sagt, Þannig að það sé hægt að leggja á borðið, við erum ekki að borga með þessu vegna þess að við erum að fá til baka annars staðar. Innanlandsflug til Keflavíkur, það búið að fara yfir þetta, það hérna eitt sem að dálítið svona fróðlegur vinkill inn í þetta og það sem sagt, við þurfum, ef innanlandsflug er flug til Keflavíkur, þá þarf að byggja annan flugvöll hvort þeir. Það verður að vera kennsluflugvöllur sem eru með stjórnarloftrými og blindflugsaðflug. Og fólk áttar sig ekki á því að þetta verður að vera til staðar vegna þess að annars fer allt flugnám úr landi og í rauninni myndi það enda þannig að flestir flugmenn í íslensku áætlunarflugi yrðu útlendingar vegna þess að það yrði svo erfitt að sinna að standa að flugnámi. Þegar að fólk og snertilendingar, fólk að pirra sig á því að þessar litlu rellur eru í snertilendingum, sko snertilending fyrir þá sem í flugi þá þýðir það, þegar þú tekur snertilendingu þá ert þú að æfa stjórnað aðflug, stjórnað flugtak, stjórnaðan umferðarhring og til viðbótar blindflug þegar að það kemur í þínu námi. Þannig að þetta er ekki bara einhver svona að skoppa upp og niður á flugvél, þetta miklu, miklu víðtækari þjálfun heldur en fólk gerir sig grein fyrir og þess vegna ekki hægt að vera með snertilendingar á sandskeiði eða hérna, stóra kroppi eða selfossflugvelli vegna þess að þú ert ekki að fá nema bara vöðvaminnið á því. Þú ert ekki að fá, sem sagt, þetta eins og að læra að keyra bíl út á túni. Það í rauninu svoleiðis. Síðan kemur þetta með, sem sagt, þú missir þarna stóran hluta af farþegunum út á þjóðvegina. Þá þarf að bæta samgöngur á þjóðvegunum. Og ég tók það ganni mínu saman að ef að þetta hlutfall sem að rætt af farþegum í innanlandsflugi fer út á þjóðvegina, þá erum við komin upp fyrir þann fjölda bíla í Hvalfjarðargöng sem að var rökin fyrir því að það yrði að tvöfalda þig. Þannig að þar koma 10 milljarðar, bara við að tvöfalda Hvalfjarðargöng. Síðan koma svona hlutin eins og mögulega missu við undan þá frá flugvernd, þannig að það þurfa að setja upp vopna leita á innanlandsflugvöllum og svo leis. En það alveg sama hvernig þú lítur að þetta eru sko milljarðar sem það kostar að flytja innanlandsflugið yfir á Reykjavíkurflugvöll. Og alveg sama hvernig þú lítur að þetta hérna eru í rauninni bara það sama og átnum að með áðan, þetta bara úr skýrslu KPMG sem að útlistar hvaða afleiðingar það hefði að flytja innanlandsflugið á Keflavíkurflugvöll. Síðan spurningi, sko, við erum með vogaskála, sko, með Vatnsmýrina. Hvað það sem að við erum í rauninni að finna út? Og, sko, farþegar í innanlandsflugi, fyrra voru 363.000, þeir færu niður í svona 215.000. Þannig að það væri flugfarþegar, og þetta varlega áætlað, þeir gætu fækkað miklu meira. Flugum myndi fækkum helming, það áætlun KPMG að áætlunarferðum á þá staði sem að áfram yrði flogið á, vegna þess að það myndi leggjast af flug á nokkra lykil áætlunarflugvelli við það að hérna færa það til Keflavíkur. Þannig að áætlunir þar, þú fengir helmingi færri flug til að velja úr, þannig að þú ert ekki með sama tímafrelsi, ferðatími lengist umtalsvert vegna þess að þú ert lengur að fljúga til Keflavíkur, Flugvélarnar eru lengur að þvælast eftir taxíbrautunum á Keflavíkurflugvelli og svo átti eftir að koma þér í bæinn og enginn hér inni, ég þóra að, já,
Ég er alveg viss það myndi engin rétt upp hendi ef ég segi að þú hefur ekki farið milli Keflavíkur og Reykjavíkur á 20 mínútum. Það myndi engin viðurkenna það. Það hugsanlega í forgangsakstri, já, já, já. Það hugsanlega í forgangsakstri. Það ótrúlegustu hlutir sem hægt að gera svoleiðis, já. Þannig að það sko 50 mínútur, það alveg lágmark áætla 50 mínútur í akstur. Við erum að tala klukkutíma og korter sem bætist við flugið bara út af þessu, við bestu skilyrði. Og ferðakostnaður, samkvæmt KPMG, þá mun ferðakostnaður þeirra sem að þvælast, sem að áður voru innanlandsfarþegar, það mun aukast 67 milljarða árið vegna þess að fargjaldið í fluginu hækkar og heilmikið af fólki það þarf að fara að keyra. Hættir að geta verið í dagsferðunum, eða voru 5-6 klukkutíma þvælast á milli hvora leið, þá eru dagsferðunar ekki lengur upp á borði. Og til mótvægis, ég hugsaði lengi mitt og ég hugsaði bara veist, að eina sem ég sá, það 15.000 manns í blokkakverfi. Það var ekki annað sem ég gat séð, vegna þess að ég trúi því ekki, ég man ekki hverja með þetta. Förum í það aðeins eftir, þetta með þess að 15.000 íbúa. Hér þessi fyrirhugaða byggð, þetta hérna neðst í hotninu vinstra megin, það er hérna þessi fyrirhugaða byggð. Og ef ég skil þessa hérna, svæði 13, 14 og 15 rétt, þá eru þetta stúdentaíbúðir. Þannig að þarna eru sko 1100 stúdenta íbúðir. Og það samræmist heldur ekki að verðmæti landsins undir þeim sé milljarður á hektara. Það gengur ekki upp í mínum huga. Síðan koma Skerjafjörður og Vatnsmýrin og þetta allt saman, það er hérna, hugsanlega væri markaður fyrir íbúðir mér reiknast til að ef hérna, Vatnsmýrar landið væri milljarður á hektara. Þá væri lóðakostnaður 250, 60, 70 þúsund krónur per byggðan fermetra áður en þú tekur fyrstu skóflustunguna. Þannig að þú ert heppin eða sleppu með byggðan fermetra á undir 550 til 600 þúsund krónur. Og bara, sko, ég hef ekki peninga til þess að kaupa mig svoleiðisíbúð. Þryggjarbygg íbúð 50 miljónir lámark. Það sko, þú veist, við skulum bara hugsa þetta alveg raunhæft. Hér hérna þetta með þessa 15.000 manna byggði í Vatnsmýrinni. Hún á ásamt öðru í þessu skipulagi að valda þessum breytingum. Þetta eru samgöngu markmið nýja aðalskipulagsins. Og 2012-dálkurinn, þetta er hlutfall fólks í dag. Það eru 7% fólks sem gengur í vinnuna eða sinna ferða í dag. Hjólandi 5%, almenningssamgöngur 8% og einkabíllinn er 80%. Það 75% fólk keirandi á sínum eigin bíl og 5% eru farþegar í þessum einkabíl. 2030 þá eiga að vera rúmlega þrisvar sinnum fleiri gangandi. Býtu, með 15.000 manna byggð í Vatnsmýrinni að þá allt í hennu sko þrefaldast þeir sem að ganga til og frá vinnu. Ég veist, þetta er ekki alveg í mínum huga að ganga upp. Hjólandi, það mjög metnaði full að ætla fjölga hjólandi einstaklingum 60% á þessum árum og að fá, hugsanlega það hægt að bæta almennissamgöngur þannig að þú fái 50% meiri fleiri hérna farþega í strætó. En að draga einkabílinn niður 28%, þú gerir það ekki öðruvísi heldur en að ganga skrefinu lengra en Hofsvallagata. Svo er hérna bara svona til fróðleiks að því ég fór að hérna umfarað munstur á höfuborgarsvæðinu. Sko, þetta allt saman til, Google veit. Það sko, öll þessi gögnar á netinu, það þetta spurjan hvað sem þetta taka þetta saman, þetta fá hvaða upplýsingar sem að mann langar til af því að það alltaf verið að rannsaka þetta og það einhver opinber stofnanir sem að rannsaka og setja þetta út á netið og hvaðina. Að í dag, sem sagt, þessi 80% sem eru á einkabílnum, Aka meðaltali 37 mínútur á dag. Það meðalaksturinn á höfuborgarsvæðinu, 37 mínútur á dag. Það eknir að jafnaði 21,5 kilometrar. Það meðalaksturinn. Og þetta í 3,4 ferðum sem eru 6,4 kilometrar hver. Það vill segja að sko næstum því allir þurfa að fara tvær ferðir. Og býtu nú við, það börnin í frístundir, fimmleikar, fiðla, hvað þetta heitir alls saman. Sko, ef þú ætlar virkilega að draga saman umferð í Reykjavík, þá breytur þú skólakerfinu þannig að það sé að klára það allt saman frá atilu og barni fer bara einu sinni í skólan og svo kemur það heim og þá að búa með allan pakkan. Þú tekur svo bara hérna, bónusaleiðinni að sækja barnið og máli dögt. Það eru allt aðrar og hérna, einfaldari leiðir til þess að minnka bílaumferð.
heldur en að leggja af innanlandsflugið og neyða fólk til þess að labba. Og það af því að þú kemst ekki á bílnum og finnur ekki strætó? Ég veit það ekki, en það allavega, það rúmlega þreföldun á gangandi vegfarendum á næstu 15 árum. Þannig að þetta gengur ekki alveg upp í mínum haus. Þannig að sko, ég samkvæmt svona mínum þankagangi, það var alveg, sko, alveg skýlaust að flugvöllurinn, hann þar sem hann á að vera, hann best geymdur þarna og að blokka hverfi það á ekki teima þarna inn í. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta Sigurður. Þrátt fyrir þessu orðið svolítið áliðið þá ætlum við að opna aðeins fyrir umræður. Búin að taka eftir þér. Þannig að hérna, ég ætla að byrja ykkur bara að setja hérna hjá okkur og við munum taka nokkra spurningar. Ég byrð mennum að kynna sig þeirri standa upp og nefna hvernig ætla að spyrja. Hvernig ætla að spyrja og svo stutt erindi. Ólafur er fyrstur, gjör svo vel. Bara úr sæti. Nei, já, þú mátt snúa við, já, allt í lagi. Hérna, já, kæri fundamenn, ég þakka fyrir þessa frábæru fyrirlestra, þar sem rök flugvallaranstingarnir eru gjörsamlega jörðu. Ég hef röðum, ég heiti Ólafur Friðrik Magnússon, fyrirrendi borgarstjóri og læknir. Ég hef haldið ég verið frægari en ég. Hérna, ég hef oft jarðað rökbeira í borgarstjórn en ekki svona vel. Ég flutti margar tillögur á kjördumöfnum 2006-2010 að festa flugvöllinn í þessi allar felldar með 14 ákvæðum allra hinna borgar. En það sem ég ætla að leggja ástöð hér á, til viðbóttuði frábæran fyrirlestu Þorkels Jóhanssonar sem snerti mig djúr. Ég er líka starfaði í neyðarþjónustu. Ólafur, ertu með spurningu? Já, hún sú hvort hann sé sammála því, sjónarmiði mínu, með tilliti þess sem Leifur Magnússon sagði í Morgunblaðinu að það 98% nýting af flugvöllinu núna. Það fer niður 94% ef ein flugbraut verður lögð af og niður í 82% 64 daga lokaður ef norður suðurbraut verður líka tekin. Ertu sammála mér í því Þorkell og aðrir eða vilja svara að það sé fullkomlega glórulaust að leggja niður eina einustu flugbraut á Reykjavík. Takk. Halldór. Já, fyrst það þú, þá verðum við. Ágætu fundarmenn og konur, ég þakka fyrir Halldór Blöndal, ég var kynntur. Halldór Blöndal heiti ég fyrirverandi samgöngur á þeirra. Ég vil þakka þessa góðu kynningu þar sem vel góðu og rök voru færð fyrir því að flugvöllurinn á að vera á sínum stað. Ég hef alltaf verið þeirrar skoðunar og staðfestist enni þeirri trú eftir þessu góðu fyrirlestur en það eru 200 atriði sem ég langar að minnast á. Annars vegar svo fá sinna að þrengja að alþingi með hennu nýja skipulagi. Það er gert ráð fyrir því að mikil hótelbygging komi við endaland símahúsins alveg fram að rennusteinunum. 157 gistirými eiga verið þessu hóteli og ekki gert ráð fyrir neinum bílastæðum fyrir hópferðabíl eða leigubíla en aðstoðar borgarstjóri sagði mér að hópferðabílarnir ættu að stoppa í Aðalstræti. Það var gert samkomulag það meðan við Ólafur G. Einarsson vorum forsetar Alþingis að ekki skildi rísa stórhýsi á lóð Alþingis við Kirkjustræti heldur skildu gömlu timburhúsin gerð upp og varðveitt og í þeim anda var hús Skúla Thoroddsens fluttað Kirkjustræti í tíð Sturlu Böðvarssonar. Ég er að tala hér Alþingi og ég er að tala hér fyrir munn okkar allra fyrrverandi forseta Alþingis. Og þá var gert ráð fyrir því að sú götumynd skildi haldast og ef við göngum þangað niður eftir þá sjáum við hvaða máli það skiptir að ekki sé þrengt að Kirkjustræti. Þannig að óhjákvæmilegt er að draga þetta til baka og ég tala ekki þá smán og skömm
sem þessi stein drangur sem á Austurvelli, að erlendur klám listamaður skuli setja borgarstjórn Reykjavíkur þá kosti að hann skuli gefa listaverk til borgarinnar með því skilyrði að það standi fyrir framan Alþingishúsið. Þetta eru auðvitað forkastanlegt og í öðru lagi. Við munum eftir Mýrargötunni þar sem elsta byggð Reykjavíkur stendur, gömlu sjómennirnir voru, sem þar voru og annar hver maður hétt Pétur eða Kristín í höfuðið á engaingum. Þar nú gert ráð fyrir á kaflanum frá Slippstöðinni að Ánanaustum að 330 íbúðir rísi. 330. Það eru fleiri íbúðir heldur en eru við Laugaveginn. Og þar eiga að vera 264 bílastæði á þessum fallega stað. Og það eyðileggja fyrir okkur þetta fallega hverfi, við eigum ekki að fá að sjá báta þarna niður við höfnina gömlu og svo framvegis. Það var að loka gamla bæin af eins og gert í Hafnarfirði. Ég vona að borgarfulltrúar sjálfstæðarflokksins hafi ekki greitt þessu atkvæði. Og ég ætla svo aðeins að segja lokum, það gert ráð fyrir 0,8 bíl á íbúð. En þessir skammt að bíða að við fáum rafmagnsbíla. Þeir eru ódýrari, þeir eru menga ekki, þeir eru hljóðlausir. Það alveg ljóst eftir að rafmagnsbílinn kominn til sögunar, þá mun það vera sjálfsagt á hverju einasta heimili að eiga rafmagnsbíl eins og menn eiga núna sjálfvirka þvottavél eða ísskáp. Og það algjörlega úrelt sjónarmið að halda að menn muni neyta sér slíkt. Þannig að nær að hugsa sér að hver íbúð sé með 1,5 til 2 bíla að lágmarki, það séu þar kröfur sem gerðar eru og þeir menn sem hafa efna á að kaupa sér íbúð og stað þar sem bílageymslan tvílift undir sjávarmáli, slíkir menn mun ekki sætta sig við 0,8% af bíl. Það er nú þannig að Halldór á púltið þannig að maður þorir ekki annan að hleypa honum upp. En gjöra svo vel, en ég bið menn aftur þó svo Halldór hafi fengið ögn lengri tíma að vera stutt orða. Gjöra svo vel. Hjálmar Kristín Höðursson heiti ég. Nú, ég heyrði engan gesta kom inn á það því við frábært byggingarnefnd þetta vel. Ég mennmæltur að fluga þeirra vel. En hvað djúft þarna niður? 3 eða 6 metrar? Ekki þetta saman um að bara mútir í aukur, bæði byggðin á hlöðu. Og bara búa neðarjörðar, ekki eftir. Nú, eitt vil ég koma inn á. Sjáðu þennan frábæra fuglið. Það eru nokkuð borgarfulltrúar hérna í salnum. Þeir eru að rífast við þetta verður næstu borgarfuglið. Þeir eru að reyta fuglinn, skilja hann eftir í drúkling. Og meðan hlakkar í Jóni Gunnari Kristjánssyni, hann ekki svona. Þau kvikið hann. Svo ég Hjálmar Kristjánsson. En með þessu rífliti þá er það að gefa högstað á okkur í stað þess að samgæmast með eitt borgarstöð. Ef þið eru eitthvað og sáttið alltaf ekki að kvartan. En ég veldi einlega að finna þessari spurningu. Þegar við kanna hvað er dýftin fyrir húsið, hvað að fara fyrir íbúð eða heimbyggðshús og jörðina á þeirri til hjónum. Af því að borgarfulltrúar voru nefndir, þá hérna verði nú að segja frá því að við upp að fundar þá sagði Gísli Marteinn með það að hann þyrfti að mæta á annan fund rétt fyrir 10. Þannig að hann farinn af fundinum. Það nú ekki það að það hefði verið út af flugvallinu var til umræðu, heldur bara einfallega að hann var bókaður annars staðar, þannig að það sé sagt. En gjörðu svo vel. Má ég kannski svara því að kom spurning? Já, þá reyndar kom spurning líka frá Ólafi. Við ætlum að taka svona 3 spurningar. Halldór var með smá erindi, þannig að hérna... En tökum við eina spurningu upp og svo tökum við lífna. Gjörðu svo vel. Já, hvað þetta ég heiti aftur, við erum slátt svona eða með þetta kókbóttbúinn. Ha, nei. En þetta er ekki yngur, þetta er landflóttur ekki. Þetta er byggingalandir ekki. En hérna, ég ætla að leiðri þetta að þetta dagum ég ekki svona erðnið lækningalegi, og máður spilar ég þessu, þannig að það er þetta að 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 þetta að
kemur fram að sambærilega brýr sem hafa verið byggðar yfir hérna yfir semst ár, ekki yfir sjó, það aldrei verið fyrir svona stóð göngubrú yfir á, yfir hérna sjó. Hún myndi sem sagt verða lokuð, það sem sagt öryggsmörkur svona brú, þannig að hún yfir lokað ef að hérna vindur fer yfir, yfir 20 sekúndi í kvíðum. Það gerist í dag, það gerist í gær, það gerist marga, það búið að gera þrjá eða fjóra daga í sumar. Þannig að því samgöngu bót eins og hún kynnt þarna er ekki samgöngu bót. En það væri gaman með það líka að fá að heyra frá þarna flugmannanum það. Það kemur einhver hvergi kom fram, sem það hvort að stík brú er inn í aðflugslínu eða aðflugsgera eða ekki en hún hefur verið teiknu upp á. Hvað hún megi vera há áður hún fer inn í aðflugslínu. Ástæðan ég spyrir þetta að ég líka formari sýkjarnfólk sem hefur aðflugð á, á hérna fórfæðinu og sexbótt er þetta eins og þú hefur teiknu upp með nettum og stundursöfnum sem hún hefur teiknu sig að umbrenn og hugmyndir um hvernig ég er að opna þetta algjörlega. Flott. Takk fyrir það. Ef ekki að svara spurningunum sem komin tökum annan svo rúnt rétt og eftir og svo slítuðu fundi, en bara segja ykkur frá því líka að það fundur á laugardaginn, ég nefni það aftur í lokin, en svo þið munið það, og fundur á laugardaginn líka klukkan 11, það sem allir borga fulltrúarnir og varaborga fulltrúar verða, að undaskildun reyndar, það ein sem forfallast, hún verður vant við látin, það Toppa, Þorbjörg Helga. En gerðu þessu strákar, vil ég svara, takk ég þetta bara í röðinni. Já, það var beint til þín fyrstu spurningunni. Fjölda flugbrautar og ég kom nú inn á það í ræðinni að við leggjum einmitt áherslu á það að leið og ein flugbraut gerðist eða, eða fer á þessum flugvöll okkar það munum við standa fram fyrir því að einn nokkra daga á ári þá komumst við ekki til Reykjavík og það skiptir engum áli hversu mikið liggur við það er bara þannig við komumst ekki og hjarta áfallið var það bara víðar og þetta skiptir okkur gríðilega miklu máli og það hafa sem sagt komið dagar þar sem að ég hef verið að fljúga á minni vakt og meðan allt innan að fljúga miklu niðri það eru leiti og það einfaldlega því að það eru bráðatilfelli sem er einu eftir bestu getu að sinna og margir einmitt af slíkum dögum eru þannig að gamla brautin þessi stutta, norðvestur, suðvestur hún svo eina sem brúki og hún sé að öðru leiti langt minnst notað af flugbrautinu ekki þannig að ég laka áslá á það að hún ekkit síst í mikilvægi þó hún sé minnst notað Næsti Ég held ég hafi nú litlu við þetta bæta en að, að, að sko, það var að koma nýlega niðurstöðu frá rannsóknum flugslysa í Danmörku vegna flugatviks í 2011 á Grænlandi þar sem að flugvél fallvél var að, að lenda á, á í miklum hliðarvindi og ókyrrt á flugvelli með einni braut og það sem sagt vegna samspils ókyrrðar og hliðarvinda að þá kemur flugvélin að skökk niður að það gefur sig lendingabúnaðar öðrum megin og flugvélin skellur í jörðin og rennur út á flugvöll. Þetta fór eins, eins vel eins og hægt er að hugsa sér en þetta undirstrikar það að þú rekur ekki áætlunar flugvöll með einni flugbraut þar sem er kostur á að hafa fleiri flugbrautir öðruvísi heldurinn að, að loka vellinum hreinlega á þeim dögum þar sem er ekki hafstæður vinna. Takk. Árni? Já, það sé það kannski Það ekki mikið veit að bæta nema það að ég var andið þetta þriðju flugbraut sem hefur verið til umræðu. Þá ég nú oft sagt að, að hérna, við hefum ekki byggt þá flugbraut einfaldlega út af því að við vissum ekki hvað við áttum með peningar að gera. Heldur það eitthvað tilgangur með þessari flugbraut og hún nýtist, eins og kemur kemur þetta fram, nýtist það ekki bara í sjúkraflugi, hún nýtist líka í innanarflugi í ákveðnum tilvikum og skipti þar alveg máli fyrir okkar rekstur. Ég er ekki flugmaður sjálfur, þannig að ég þekki ekki brúna á Kársnesinu, hvernig hún hérna kemur og hefur ekki stútir hann, ég veit ekki hvort að menn hafa eitthvað hér, það eru bara stíkara hann, en ég hef ekki gert hann. Ég er bara
og ég bara sé tekníka að þessu en hérna, mér sýnist þetta að ég vera lág brú með löm í miðjunni þannig að það sé hægt að fara með skútur hann í gegn og ef hún opnast ekki nógu hratt þá hérna, hendur hún börnunum í sjóinn þannig að mér finnst þetta ekki vera mjög gæfileg en ég held að það hef ekki áhrif á flug. Var þetta dýftin á byggingunum þá held ég sé besta arkitekt. Já. Já, ég hérna, ég mun ákvæmlega fyrst reyndar að segja bara við hérna, Halldór hérna, ég algjörlega sammála þessu með sko hérna, uppbyggingunni í gosinu en það ekki kannski þessi þetta tema sem hérna núna en varðandi það að með dýftin á landið að sem sagt vatnsmýlis er gott byggrand þá er það þetta alveg rétt að vatnsmýlis er gott byggrand ekki að hún er mýri heldur af því að hún er svo nálægt auðvitað borgarmýli. Það er, ég held að það sé nú betur saman, það er bara spurningin sem þetta snýstand það er þessi vogarskón, er hún það góð að það eigi að fórna flugum öllu hinni fyrir hana og það held ég að ég sé ekki svart saman og varandi dýftina þá er alveg ljóst að það er mjög djúpt, þannig örugglega 6-8 metrar og það er myndi henta náttúrulega langbest að byggja stærri hús, fjölbýlishús með það einhverjum bílakjöldurum eða rör og það hefur líka verið bett á eitt sem í þessu sambandi sem er ekki alveg klárt að ef það verður byggt í vatnsmiðinni þá mun sem sagt vatns yfirborð hérna hringu Norrnás og Tjörninni sko raskast verið var þannig að það er mál svona umhverfislega síðan bara alls ekki reist. Þannig að ég held að svarið sé að það verður alltaf hárbyggð og mikil í vatnsmiðinni ef það verður byggt og flugutinu verður örugglega ekki ofan, það er alveg vissið. En hérna, já, það er kannski bara þetta. Bara þetta. Er það tök? Mér langar kannski varðandi þetta staðar okkur að það var mínum að því ég hef verið að tala um það er allir saman því að Reykjavíkur er topp staður og svo á að flytja en annar til dæmis upp á Hólmsheiði sem er miklu lakari ég skil ekki rökin fyrir því að flytja eitthvað sem er mjög gott af stað sem er miklu verið þú finnst aldrei byggja að vera sjúkrahús þetta eru betra ef það ætlar að gera það þannig að ég skil þessi rökin. Nei. Það er stutt. Já, varðandi þessa brú að þá auðvitað væri mjög æskilegt að hún sé ekki alveg í brautastefnunni. Mm-hmm. Og sér í lagi ef að þarf að hækka hana einhvers staðar í miðjunni eða mögulegt að opna hana. En svona alla jafna þá hætti hún verði ekki mikið trullusamt. Það er þarf ekki annað en hún sé aðeins og skjöld við brautastefnuna þá er þetta ekki undan. Nei. Tandur. Já, heyrðu, þú varst konar byggjum orðið, svo það Björn Jón og Jón Karl, ég held ég sé þá búin að tæma þá sem voru búin að gefa mig merki og fyrirgefðu þú og þá ert þú fjórði og síðasti, svo bendum við bara fundin á laugardaginn þar sem við kaff og krauðir í, en gjörðu svo vel. Nei, herran fyrir aftan þig. Nei, þetta eðlileg spurning, tökum hann á eftir. Gjörðu svo vel, já. Þorbjörn Jónsson heiti ég, takk ykkur kjærlega fyrir þetta áhugaverða efni. Ég hef ekki séð annað eins í langan tíma. Ég hlindur því að völlun séðna, einhver vegna þess að við höfum ekki ráða því að vera að leika okkur með peningan okkur að fara vel með þó. En ég spyr, af hverju er aldrei með í þessari umræðu sjávarborðshækkun. Nú vitum við að eða áætlar árið 2001 þá var það tæklega metri hærri sjávarborði þarna heldur en það er núna í dag. Af hverju er þetta ekki með í þessum framtíðar áætlunum og þetta kemur velgjum rann. Nei, takk. Björn Jón. Takk, og svo er það síðasta spurningin og svo tökum við svörin og svo höldum við heim á leiðið þegi. Jón Karl. Góða, þetta er Jón Karl Jónsson. Takk fyrir þetta er góða erið þig. Það er bara að spyrja
Takk. Er þá byrjum við á ykkur og endum á borgarfulltrúum vegna sem þeir tala svo lengi. Nei, grín. Gerðu þess vel, strákar. Hvað rauð vil ég taka á þetta? Hefur ekki að taka sömu rauð á áðan bara? Ok. Sjávarborðshækkun og ég held að hún sé nú ein megin ástand fyrir því að menn mönnum leist ekki nógu vel á löngusker. Hæra, sorry. Löngusker, þá þessi búið að teikna þar flugvöll, að þá vítum við raun og vera ekki hvað við þurfum að byggja þann flugvöll hatt upp úr sjónum til þess að hann verður örugur og mókunar tíð. Og þar leiðandi þetta svo miklu óvissu þætti, þú veitum hvað bara uppbyggingin dýr, þó hann sé bara byggður rétt upp úr sjónum. Við vitum alltaf ekkit rauninni ennþá hver mikið þessi hækkun verður, hvort þú reynd metr eða tveir metr á 50 árum eða 100 eða 200 árum, hvað? Þetta eitthvað sem áttur að koma í ljós. En hvað verður þá kvosuna og mýrina? Allir blotni gíin einhvern tímann, meirum við þekkjum í dag. Og þá spurning þá ekki betra að geyma þess að fara að byggja þarna heilt hverfi, 15.000 manna hverfi, og sjá hvað verður úr þessu. Óvissan uppbyggingu snertir alla flugrekendur sem koma þarna, jafnvel og þó við séum með eins og við hjá mýflugi staðsettur út á landi með okkar bækisbúð. Og þetta kemur illa við alla, það hótt að segja það. Og þetta rauninni til skammar hvað hérna, allt hefur setið á haka þetta. Ég þekki til margar sem eiga til dæmis þarna flugskýli í flugkornum sem það í algjöru uppnámi með sína reikningu. Ég veit ekki, ég veit jafnvel ekki betur en að þeir þurfi að fjarlæga þessa byggingar á sína eigin kostnað eftir því sem sumir borgarfulltrúar hafa sagt. Og þessi óvissa er auðvitað fáránleg. Hún á ekki að líðast. Það verður að fara að binda enda þeim. Já, ég veit ekki hvort ég er nokkuð meira að segja. Takk fyrir það. Það hérna sjávarborðshækkun. Þetta er ægilega erfitt umræðið. Vegna þess að nýjustu kenningar eru þær að bráðni Grænlandsjökull að þá verði svo mikið landris í okkar heimshluta að hér muni sjávarborð lækka 2 metra. Jafnvel meira. Vegna þess að það sem að gerist er að það verður mikil breyting, það mismunandi, sums staðar verður landris, annars staðar verður landsig. Og þetta eru fróðlega greinar þetta í umferð þessa dagana sem að ég kann ekki nógu mikið til þess að dæma En sumir halda þessu fram, að það er þið landris í okkar heimsluta bráðinni í Grænlandsjökull vegna þess að fargið fer af jarðskorpunni, rétt eins og það hefur orðið landris annars staðar eins og eftir ísöldina. Nú, Björn Jón og Jón Karl, óvissu stigi, auðvitað er óvissan verst og ef einhver hefði Salomons vald og gæti bara lokað flugvöllum á morgun, þá myndi menn finna sér einhverja leið til þess að stunda einhvers konar flug. En eins og staðan er núna, meðan að það er verið að hræra í þessu og búa að gera áratugum saman, það er ekki að þinglýst afsölum á flugskýlum þessa dagana öðruvísi heldur en að það fylgir í blað frá lögfræðingi skipulagsviðs Reykjavíkurborgar þess efnis að fólk skuldbindi sig til þess að fjarlægja flugskýli 2016 sér á eigin kostnað og algjörlega bótalaust. Og skipulagslög kveða á það að verði breyting á skipulagi einhvers staðar að þá eigi sveitarfélagi sem breyti skipulagin að bæta allt tjón. Það er skýlaust í skipulagslögum. En Dagur B. Eggertsson hefur sagt það beint við mig að það væri nú einhvern veginn þannig að það var eftir að komast fram hjá þessu. Þannig að þið getur rétt ímyndað ykkur hvort að það er ekki allt í uppnámi núna hjá þeim sem eiga þetta eignir, eru með rekstur, eru með þjónustu fyrirtæki og skóla og hvaðina, vita ekkert í rauninni hvað er framundan og menn eru að safna í lögfræðisjóð til þess að geta látið á það reyna hvort að Reykjavíkurborg geti gert mönnum þessa rík og tekið eignir þeirra og látið fjarlægja þeirra kostnað og bótalaust. Þannig að þetta er staðan sem fólk stendur frammi fyrir þarna á Reykjavíkurflugvelli. Síðan kemur þetta með tækifæri. Auðvitað eru gríðarlega vannýtt tækifæri á Reykjavíkurflugvelli.
Nú setjum við uppi með hörpuna sem, sem sko þvílíkar millusteinum hálsinn og, og þurfum að borga þessum aldur og æfi. Væri ekki næra við, við hérna gerðum eitthvað, eitthvað almennlegt og færum að bjóða lúksus helgaferði frá beint frá hérna helstu stórborgum í kringum okkur þar sem við neyndum fólk til að kaupa eitt eða tvökvöld í hörpuna og, og hérna og bláa lóni og þetta bara ein, tvær nætur. Þetta, þetta gæti orðið lúksus tjónusta. Hérna, þessi tækifæri er öll til staðar, það fer enginn út í það, vitandi vits að, að, hérna, að borgarstjórn ætlar með ráðum og, og dáð að, að, að loka flugvöllunum 2016. Þannig að, að hérna, jú, vitaskuld. Og þetta, þetta er eins og ég sagði á, þetta skipulag gengur ekki saman við gildandi samgöngu áallum og mér finnst það bara ekki boðleg framanleg vindur. Árni. Já, ég hef ekki spáð mikið í sjávarborgshækkun eða hef ekki vita því, kannski geta bæta onni það en þetta er reyndar í hugum til að vera að spáð í dýft á byggingalandi að, að þá er hún reynda eða dýftnir á fast í Vatnsmýrinni og það það líklega svona þekkt stærð að einhverju leiti því að hérna, það voru endurbyggðar flugbrautirnar árið 2000 og þá var sem sagt farið niður á fast sem sagt, menn grófu sig þar niður. Þannig að ef, þess, ef að til þess kæmi að, að það yrði byggt í Vatnsmýrinni, þá myndi ég sækja lóð það sem að flugbrautin liggi í dag. Það sem spyrst mér á fyrst. En varðandi hérna óvissuna, þá bara búið að lýsa því hérna að óvissan eru þetta skelfileg fyrir þá sem að reka fyrirtæki í flugi út frá Reykjavíkur. Hvort sem það varðandi uppbygging á aðstöðu, framtíðar sín alla, hvernig menn geta nýtt tækifæri og Og í rauninni okkur gert þannig sá það umhverfi að við getum ekki fullnýtt möguleika flugvallarins. Við erum þá allavega með flugvallarna og meðan að flugvallur er þarna að akkur er hann þá ekki fullnýttur og við getum það ekki meðan að, að, að við fáum ekki leiði til framkvæmd. Og auðvitað setur þetta líka alla fjárfestingar í uppnám. Það sé að endurnýjun á flugflóta og annars líka. En hérna en fyrst og fremst hefur aðstöðu sköpunin þarna verið takmarkandi og, og takmarkandi þáttur við haft hérna engin mjög takmörkuð svigrúm til að gera nokkuð eins og Jón Karl myndist að hérna bílastæðamál í fræga og, og flugstæðaruppbygging og annað þetta er allt sem sagt okkur haldi aftur af öllu slíku þannig að það hefur auðvitað verulega áhrif á reksturinn. Takk. Egill. Já, ég get að það svara, ég sem legg ég bein í samvæntu við þessa sjávarhækku, það náttúrulega alveg rétt að hvað hefur verið fjallað mjög lítið þessa sjávarhækku það hugsanlega, ekki bara út af hlutni, heldur bara yfir höfuð í þessa skipulag sveinu. Ég er bara veikinni, ég þekki ekki hvernig sú staðið, það hins vegar kafli í skipulaginu sem heitir náttúruvá og það getur vel að vera að sé eitthvað það, en hins vegar er náttúrulega þannig að það fer að fljóta inn á flugvöllinn, þá fer líka að fljóta inn á Alþingishúsreitinn þannig að það flýtur náttúrulega inn í alla miðborgina, þannig að ef að þetta verður vandamál, það náttúrulega hlýtur Reykjavíkur að vera að bregðast því bara fyrir allt það er þá kannski í raun og verið varnargarða sem hægt bara að gera, eins og bara hollendingar hafa gert. Þannig að það náttúrulega til einhver úrlausn, en þetta svo hrikalegt mála, það getur sem ekki svaraði. Og varðandi náttúrulega þess að þú ert að tala, Jón Karl, varðandi hvort þetta geti ekki gengið saman, sko flugutinn svona er og meiri bygg, það er náttúrulega í flugvöllum er náttúrulega bara ákveðin öryggisvæði, það eru hæfir og náttúrulega svæði fyrir það flugvöllum sem bara gera verkum að það er ákveðin hægtur að byggja. Ég þekki ekki nákvæmlega, ég er alveg viss það, að það má þétta meira flugvöllunum, næstu ég get fullir það, það er náttúrulega bara eins og ef maður tekur, náttúrulega valsvæðið er getur þar í byggingu, það er meðfram öskjuhlíðinni, það er og það eru fleiri svæði kannski, þannig að það er einhver sóknarfæri að láta bæði flugvöllun og meira mannlíf vaxa saman. En það er kannski þá mál sem þarf við að bara skoða settir, en það er allt frosa og meðan það er allt frosa og flugvöllun að fara, það hafa kannski þessi möguleikar ekki verið skoðaðir, held ég, en einu viti. Takk. Eru það komið ein spurning sem að beint í borgarfulltrúa? Július, Toppa, Kjartan? Og ég byrja? Byrja bara, þú fær korter. Ég Þannig að aðeins bara ef ég má bæta þetta sem að Jón Karl var að spyrjum að þá er gert ráð fyrir þetta með að ég bæta við svona 1900 íbúðum, Jón Karl, á þessum reitum sem þú ert að tala um meðfram flugvöllunum og í hverju íbúð eru svona meðaltalið 2,3 til 2,4 einstaklingar. Og svo heildar uppbyggingin þegar allt er komið þá er eitthvað með að þarna flugvöllunum verði
6.900 íbúðir eða svona eins og ein Akureyri eða svo þegar allt komið, eða allt eða þannig. Ég er nefnilega að menn að tala rosalega margt í þetta og ég þakka kjærlega fyrir það og ég hef ístandi fyrir okkur. Ég kannski bæti aðeins bara við, svona aðeins. Ég saði ykkur þetta. Ég er svo snöggur í upphæmi, ég er búin að vera svo fljótur og svo komið þessi menn og tjóðum þetta. En það er nefnilega að það var að gera búsetu könnun hér í Reykjavík og hún kom út í maí. Og það er fólk spurt að því hvernig viltu búa, hvernig vilja reykvíkingar búa. Og það kannski kemur ekki dóvar að flestir vilja búa í blönduðum hverfum, þar sé að lágreis, fjölbýlishús, raðhús, einbýlishús, svona þversnið af mannlífinu, svipað og við sjáum í Fossvogi, margir hendur það. Flestir vilja búa þannig og það kemur ekki dóvar. 4% vilja búa þéttingarreitum í miðbænum. 4%. Þannig við skulum hafa það hugfast sko að þetta skipulag sem við verðum að ræða núna, það ekki að svara óskum fólks búsetu. 74% fólk sem við matri vill búa í einbýli. Í þessu aðskipulagi, framtíðar ársins 2030, ekki gert ráð fyrir yfir einasta einbýli. Það er einhver svona forsjárhyggja í þessu sem í raun og veru algjörlega óþolandi. Og það skipulag sem á að síðan að koma upp í Vatnsmýrinni, eftir því sem maður kynnist í meira og skoðar það meira, þá það svo einsleitt. Og sýnin svo þröng og hún ekki að svara þessu margbreytileika mannsins í Reykjavík. Mér finnst þessi hérna brú yfir Fossvoginn, hún náttúrulega stór fín og fyrir Kópavogsbúa. Af því þeir eru að fara úr einu ljótasta iðnaðahverfi landsins yfir í Öskjuhlíðina. En við erum að borga milljarð til að labba úr Öskjuhlíðinni yfir í þetta iðnaðahverfi. Það segir bara nei takk sko, það bara lofa þarf ekki, þótt að þetta eitthvað annað. Það er spurt hvernig höfum við borgarfulltrúa að vera afgreiða mál. Og ég aðeins bara nefndi það í upphafi, því ég veit vel að menn eru hugsunum þetta og þetta mjög góð spurning hjá Kristni. Og ég nefndi það vegna þess að inn í þessu aðskipili eru svo margar aðrar stefnur, eins og þessi sem ég nefndi samfélagnar, sem ég greiði varga í gegn öll sem einn. Landspítalan uppbyggingum þar sem ég greiðum atkvæði gegn öll sem einn. Gamla skipulagi frá 2001 sem gerir einmitt ráð fyrir nákvæmlega eins brottflutningi flugvallarins 2016 og 2024. Þetta bara nákvæmlega samantilega. Nei, það var víst Ólafur Þorsteinsson sem spurði þess. Og hérna, það var Kristinn sem kom með fuglinn sem var alveg kjúklingi. Þannig að sú aðalskipulagstillaga kemur óbreytt inn í þessa nýju aðalskipulagstillögu besta flokks og samfylkingar. Við breytum atkvæði gegn þeirri tillögu þegar hún var auðvitað fram að sínum. Ég og við Kjartan sem við sitjum í borgarráði, við höfum bókað mjög hart gegn þessari aðalskipulagstillögu. En ég auðvitað virði skoðanir annarra. Það ekki bara þetta mál, það ýmis mál sem að fólk ekki endilega sammála þó að sitja í hlið til dæmis á Alþingi Íslendinga og tilheyri sama flokki og það á við nokkra flokki eins og ýmis aðra flokka. Fólk ber eftir sínum sannfæringum. Þær sannfæringar þessara borgarfulltrúa eru bersýnilega með þeirri síðustu skoðanakannanir ekki í samræmi við skoðanir meiri hluta sjálfstæðismanna, hérna það sem okkur. En við erum þetta verið að þeirra skoðanir. Það eru auðvitað rök bak við þau. En ég þeim ekki sammála. Minnst að flugvöldurinn ekki bak. Kjartan, viltu bæta eitthvað við og svo toppa á eftir? Þannig að það fær ekki svo langt, hann yrði áfram, ef hann yrði ferðin, þá yrði hann áfram á höfuðborgarsvæðinu.
slæma hljóða það sem við út um allir. Takk. Þorbjörg Helga. Ósta kallar Marta Toppu. Já, fyrirgjöðum, fyrirgjöðum. Þorbjörg Helga, ég borga fulltrúi. Ég sé að ég svona óvunna hópi hér. Nei, ég þakka fyrir góðar framsögur. Ég lærði mjög mikið og mér varst gott að heyra ýmislegt sem ég hafði ekki heyrt áður. Ég ein af þeim sem stóð með því að þetta aðalskipulag fór í auglýsingu. Það að það í þessi samþykki að það fór í auglýsingu þýðir ekki að það sé afgreidd afstaða mín. Enda nú á eftir að fara yfir öll þessi álita mál sem að Júlíus kom ágæta inn á sem að við erum ekkert alveg sátt við. En þegar maður að taka afstöðu til einhver sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur unnið með í mörg, mörg ár og sett stefnu í að það var mjög óábyrgt á mínum mati að segja bara nei takk þegar loksins plaggi er komið. Við höfum haft formann samgöngnægina skipulagsráðs Hönnu Birnu Kristjánsdóttur, Júlíus Vífill Ingvarsson og svo hún Pál Hjaltason og fleiri og eiginlega allir borgarfulltrúar hafa komið að þessu aðalskipulagi á einum tíma eða öðrum. Og hugmyndafræðin á bakvið aðalskipulagi er ekki slæm eins og kom vel fram hjá þér í dag, takk fyrir það. Og ég held að mörg ykkar sjáu sjónarmiðin sem eru þeim er varpa fram þó að þau hafa ekkert komið fram hér í dag og ég sakna þess aðeins fundastjóri að það hafi ekki verið einhver rödd sem að varpaði fram þessum sjónarmiðin. En ég veit að flestir einnig skilja þau og vita alveg hvað borgarfulltrúar eru að hugsa. Þeir eru ekki að hugsa að leggja af flugrekstur eða búa til vont umhverfi fyrir sjúkraflug. Það ekki hugsunum hjá borgarfulltrúar. Borgarfulltrúar eru að hugsa 30-50 ára framtíð fyrir uppbyggingu borgar. Og hvar unga fólki á að búa? Hvar það vill búa? Og það eru mjög skipta skoðanir mjög margar ólíkar skoðanakannar eins og þeir séð hvernig á að byggja borgina. En það alveg ljóst að fleiri og fleiri ungir eru að fara út úr borginni af því að við getum ekki veitt valkost. Og það alveg rétt hjá Júlíusi Vífli að mínum að þetta þessi byggð sem teiknuð á flugvallarsvæðinu ekki sérstaklega spennandi. Ég get alveg tekið undir það. En hugmyndafræðin að bjóða fleiri stærðir af húsnæði nálægt með bænum, hún ekki slæm. Það ekki slæm hugmyndafræðin. Mín afstæði í þessu máli svo að ég vonast til eins og ég skrifa í blöðin að það náast einhver sagt og ég ekki verið langt frá því að fara að gerast. Það kannski algjörlega út úr korti. En það getur verið að við getum náast sagt það að skoða alveg í bref þessar flugvallarkosti. Og nú hlægi þið að þið eitthvað finnst ekki vera neitt flugvallarkostur. En það ekki búið að skoða það alltaf í bref. Það ekki búið að því. Og þetta alveg rosa fyndi, en það samt ekki búið. Þannig að við hin sem að erum að hugsa lengri tíma mál og við, þú veist, 2016 er náttúrulega algjörlega út í hött, ég ætla bara að taka fram. Það algjörlega út í hött svo dagslíf. Ég held þessi enginn að bara trúa því að það fari eitthvað flugvöldur hér og það eitthvað braut og það fer enginn, það annað fyrir allt eða ekkert, ég algjörlega saman til því. Skipulega draugina skipulega segja þetta, ég algjörlega saman að þetta bara verið. Og ég hérna alltaf geta að draga yfir það, ég sagði það við borgarfulltrúana, ég sagði þetta náttúrulega bara eitthvað brandari. En ég stend samt við þá samfæringu að maður skipulega þessi góð hugmynd, góð sín. Og ég stend og fell með því, þið bara ráðu því, en ég samt í von minni að vonast til þess að einhver sátt geti orðið að við getum frestað þessu aðskipulega eins og að leitra út því dag, að flugvöllurinn sé ekkert að fara strax, en við getum skoðað einhver kost í millitíðinni. Og ég lofa ykkur því, alveg eins og þú sýndir svo réttilega þessi umræða ekkert farin þó að hér verði einhver ákvörðun að festa hann í sessi í tímabundi þá verður hún komin aftur upp þessi umræða. En svo finnst mér svona mikilvægt að ræða það hér og nefna það hér að þó að þetta verði heitt mál núna næstu mánuð og ykkur og einhver niðurstaður að þá meðum við sjálfstæðismenn ekki gleyma að þetta er ekki kostningamál í vor. Í vor erum við að fara að tala kjör og kostnað og verkfull. Það verða verkfull kennara þegar við förum í borgarstjórnarkosningar. Og ég vildi bara nefna að við þurfum líka að brýna okkur á öðrum sviðum hundurinn og flugvallinn. Mér langar að svara Halldóri. Ég algjörlega samanlega með þetta niður á Nýrhöfn. Og ég bara held að sé fleiri þar og svona ekki búin að átta sig áfyrir hún að myndirnar fóru að rísa hvað þetta skelfilega stórt og mikið. Og hérna, ég svona venda við miðbakkasvæðis þessi þegar mynd sem hún var. Þannig að ég tek undir það og að sjálfsögðu á að fjalla þetta grjót.
En nú erum við búin að loka. Nei, nú erum við búin að loka. Takk sömuleiðis, Þorbjörg. Heyrðu, en mér langar til að takka öllum fyrir komuna. Ég veit að við drógum fundin aðeins langin, fórum rétt rúmlega 40 mínútur fram úr tímanum, en erindi voru góð. Ég þakka frummælandi kærlega fyrir mjög fróðleg og góð erindi. Mér langar líka að geta þess að á fjarfundabúnaðinum tengdu svo rétt rúmlega 300 aðilar. Þannig að ég held að þetta sé mjög flott niðurstaða. Takk fyrir. Thank you.